Salah saboh kunci tanda ureuëng arif nyan beutôi ka arif, istiwa hal antara ata dan mana. Ketika Allah memberi, ketika Allah tidak memberi, hal gobnyan hana terpengaruh. Sama. Istiwa, istiwa ahwal bainal ata wal mana nyan salah saboh tanda ureuëng arif nyan sadek, beutôi. Meunyoe mantong terpengaruh, nyan berarti gohlom sadek. Bisa jadi arif palsu, arif KW, KW peutrok macam, na KW sa, KW dua, KW lhèe. Atau meu-KW gohlom. Geutanyoe meu-KW gohlom idong. Ka, wa tufaili huwa alladzi ya'til walaim. Peue atra man tufaili? Dalam tasawuf na istilah tufaili. Tufaili nyang geugunakan keu sidroe ureuëng nyang mendakwa diri telah mencapai makam makrifat, padahal sebenarnya belum. Sebenarnya masih kekanak-kanakan, nyan tufaili. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Qala Ibnu Athaillah As-Sakandariyu, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid darain. Mata kunta idza u'tita basatakal ata'u wa idza muni'ta qabadakal man'u. Fastadilla bidzalika ala subuti tufuliyatika wa adami sidqika fi ubudiyatik. Al-qabdu indal man'i wal basti indal ata, wal bastu indal ata'i min alamati baqa'il haddi wal amal ala nailih. Wa huwa munaqidul lil ubudiyati indal arifina. Faman wajada dzalik falya'rif bihi adama sidqihi fi ubudiyatih. Wa annahu tufailiyun baina ahlillahi ta'ala fi iddi'aihi maqamatihim. Wa huwa lam yu'hal laha. Wa tufailiyu huwa alladzi ya'til walaim wa ziyafat, yadkhulu ma'a ahliha min ghairi da'wah, wa huwa mansub ila rajulin min ahlil Kufah min bani Abdillah ibn Ghatafan, kana yuqalu lahu Tufailul A'ras wa Tufailul Arais. Wa kana ya'til walaim min ghairi ay yud'a ilaiha, fasyabbaha sahibul kitab hadza bihi. Qala Syekh Abu Abdurrahman As-Sulamiyu radhiyallahu anhu, aksarul khalqi ma'allahi ta'ala fi ahwalihim wa iradatihim 'ala dhununi ma tahaqqaqa minhum lahu illa qalil, fala tarahu ta'ala yaqul, wa ma yattabi' aktsaruhum illa dhanna. Wa man tahaqqaqa fi halihi ma'allahi ta'ala ghaba an kulli ma minhu wa lahu minal ahwal wal aqwal wal af'al, nadhran ila ma ilaihi min ri'ayatil haqqi wa hiyatatihi wa tawallihi. Wa kana lil haqqi min haitsul haqqu lahu la min haitsu huwa lil haqqi. Walakin aktsarul abid yusyiruna ilaihi bil ma'rifah wa yudhhiruna halatal mahabbah. Fa idza warada alaihim waridu bala'in aw khilafi murad, raja'at nufusuhum ila haddil isyfaq 'alaiha wal ihtimam biha, wa nasu madda'u bihi. Wa ma asyaru ilaihi, walau kanu lil haqqi min haitsul istihqaq, lanasau fi jambi ma asyara ilaihi jami'al mawarid sa'a am sarra, li'anna man hasala fi midanil usul la ya'taridu alaihi arid khilafih wa adhalahu haluhu amma siwa. Berkatalah Ibnu Athaillah As-Sakandari, semoga Allah memberi manfaat dengan ilmu dan dengannya bagi kita semua. Mata kunta idza u'tita basatakal ata'u. Kapan-kapan adalah kamu ketika diberikan akan kamu, niscaya membuat senang akan kamu oleh pemberian itu. Dan ketika ditegahkan atau ketika dicegahkan akan engkau akan pemberian, niscaya membuat susah akan kamu oleh mana? Oleh keupeue taboh makna pencegahan, tangkon tu. Taboh Indonesia kan item. Dan apabila di mana akan kamu, niscaya membuat susah akan kamu oleh mana. Maknanya, ketika kita tidak mendapat apa-apa dari Allah, Allah tidak memberikan kepada kita apa yang kita inginkan, membuat kita susah. Ketika diberikan, membuat kita senang. Bila masih kondisi hati seperti itu, ketika diberikan senang, ketika tidak diberikan membuat susah, fastadilla bidzalik, maka jadikan dalil dengan demikian itu, ala subuti tufuliyatika, di atas masih ada sifat kekanak-kanakan kamu, wa adami sidqika fi ubudiyatik, dan jadikan itu sebagai dalil di atas ketidaktulusan kamu dalam penghambaan diri kamu kepada Allah. Jadi dalam kalam hikmat di sini, Ibnu Athaillah menegaskan bahwa seseorang itu ketika diberikan apa yang ia inginkan malah senang, ketika tidak diberikan malah susah, itu satu dalil atau satu tanda masih adanya sifat kekanak-kanakan. Berarti gohlom dewasa tanyoe dalam hubungan dengan Allah. Mantong manök miet, seunang watée geubi, ngambek watée hana. Watée hana tameuruneng, watée na geubi, seunang, ibadat mangat keudeh watée trok heuet. Watée hana trok heuet, beu leusu. Nyan meunyoe mantong na lagée nyan, nyan manök miet that ngon Tuhan teuh mantong. Gohlom dewasa, gohlom remaja pih. Tena pih habéh hadiah lé. Baru tatem ibadat pih habéh hadiah, sama lagée aneuk miet cit. Ha, baru item pih geubi hadiah. Tanyoe yoh beuet kan kadang-kadang untuk geurayu lé ureuëng chik mangat tatem seumayang kan geutawarkan hadiah. Geubi hadiah, geubi péng, macam-macam lah. Nyang penting nyang mantong na lagée nyan ngon Allah, nyan mantong na sifat kekanak-kanakan, tufailiyah, sifat kekanak-kanakan. Dan itu salah satu tanda kita belum jujur, belum tulus, belum sepenuh hati dalam menghambakan diri kepada Allah. Ha, karena sebenarnya wazifah, tugas tanyoe sebagai hamba, melakukan ibadat atau penghambaan kepada Allah, apakah Allah memberi ataupun tidak, itu terserah Allah. Tapi kalau tergantung kepada pemberian baru membuat kita senang dan bahagia, ketika tidak diberikan membuat kita jadi lemah, kurang semangat dan membuat kita jadi susah, galau, macam lah istilah jih dum. Ha, nyan mandum pertanda bahwa mantong na sifat-sifat kekanak-kanakan. Ka? Al-qabdu indal mana' wal bastu indal ata' min alamati baqa'il haddi wal amal ala nailih. Bermula perasaan susah ketika tidak diberikan. Mana tidak diberikan ini mana? Bermula susah ketika tidak diberikan dan merasa senang ketika diberikan, itu sebahagian dari beberapa tanda-tanda masih kekal sesuatu yang menguntungkan kepada diri atau haddi dan masih kekal beramal di atas tujuan atau maksudnya. Nyoe bak tanyoe watée geubi tok, watée geubi geutanyoe seunang até, watée hana meutamah susah, nyan salah saboh tanda beuramal tanyoe gohlom beutôi-beutôi tulus. Berarti beuramal tanyoe mantong karena meraih haddi, haddi nasib, sesuatu yang menjadi keuntungan untuk diri geutanyoe, nyan haddi. Dan masih menjadi tanda beramal kita untuk meraih keuntungan tersebut. Nah, berarti gohlom beutôi-beutôi tulus. Lagée cerita bunoe, karena ketika geubri senang, ketika hana geubri susah. Sama dengan sifat kekanak-kanakan mantong na. Nyan penghambaan geutanyoe kepada Allah pun hana tulus. Jadi, meunyoe dalam kehidupan seseorang hanya mengharap imbalan atau mengharap pemberian daripada Allah, atau mengharap penghargaan, atau na basa laén mengharap apresiasi dari orang lain, walaupun makhluk sekalipun, walaupun mengharap apresiasi dari Allah dalam bentuk pemberian atau rahmat yang didatangkan kepada geutanyoe, nyan mandum bahagian daripada tidak adanya ketulusan dalam beribadat. Jadi nyang mantong mengharap penghargaan, harap geupujoe, harap geubri hadiah, nyan mandum mantong sifat aneuk miet dan sifat manja. Dalam ubudiyah kepada Allah tidak mengenal sifat manja dan sifat kekanak-kanakan. Ka. Kemudian, wa huwa munaqid lil ubudiyah indal arifin, dan dianya mengharap keuntungan untuk diri dalam beribadat kepada Allah itu perkara yang kontradiksi, yang berlawanan, lil ubudiyah, bagi penghambaan seseorang, indal arifin, di sisi kalangan orang arif. Dalam pandangan orang arif, ketika kita melakukan ibadat masih ada keulenggang keu abeuk, keulengkuk keu paya, sama dengan ibadat kita belum dianggap tulus, belum sidqu, belum tulus, belum benar. Faman wajada dzalik, maka siapa pun yang mendapati perasaan seperti itu masih ada, falya'rif bihi adama sidqihi fi ubudiyati, maka hendak mengenal, mengetahui ia dengan demikian itu akan ketidakada ketulusannya, tidak ada ketulusannya dalam penghambaannya. Barang siapa mengetahui akan demikian, mendapati akan demikian, maka hendak mengetahui dengannya seseorang atau dengannya demikian akan ketidaktulusannya dalam penghambaannya. Wa annahu tufailiyun baina ahlillah, dan bahwa sungguhnya orang tersebut itu dinisbatkan kepada kanak-kanak, bocah. Tiflun nan lam bahasa fikih bocah. Karena meunyoe mantong umu di bawah 8 thon atau 7 thon, nyan kheun tiflun, bocah. Ha, meunyoe tufaili, iyup lom mati, ha, baru jeuet ditatéh, tatéh. Tufaili. Laju sabiyun, tiflun, baru ghulamun. Ghulamun, nyoe ghulam nyan biasa ka umu 8 thon, 8 thon, 9 thon nan, ka kheun ghulam. Nyang iyup nyan, nyan tiflun kheun. Nyan tufaili itu kan tasghir lom. Ha, berarti baru jeuet tatéh lah, aneuk miet mantong umu 2 thon, 3 thon meunan. Nyan tufaili. Berarti tanyoe geunisbah keu tufaili. Ha, di ureuëng nyang dalam beribadat mantong tergantung, ha, di kesenangan kesusahan nyan tergantung kepada ata dan mana. Meunyoe geubri lé Allah seunang, meunyoe geuhalangi, hana geubri susah, nyan sama dengan tufailiyun. Ha, maksudnya seseorang itu tufailiyun, orang yang dinisbatkan kepada kanak-kanak yang berada di antara ahlillah, lagée aneuk miet lam kawan ureuëng rayeuk. Ha, keu meunan. Aneuk miet lam kawan ureuëng rayeuk keu meunan. Nyan taba aneuk miet u meuseujid nan beurasa, nyang ka na aneuk miet. Baru lheueh seumayang Isya ka ipakai woe, padahai meuteraweh gohlom. Tanyong lé zaat dua rakaat teut. Tak treb goe lé, kut jai goe seumayang, biasa hana goe meunoe. Macam ladu ma. Pokok jih zaat tanyong lé, tanyong lé, pajan lé lheueh dua rakaat ka pun na treb mantong. Jadi nyang keu meunan, meunyoe tanyoe mantong peungaroh seunang ngon susah, tergantung kepada ata dan mana, nyang sama dengan lagée aneuk miet lam kawan ureuëng dewasa. Ahlillah nyan ureuëng nyang ka ibadat gobnyan beutôi-beutôi tulus kepada Allah, nyan kheun ahlillah. Pat teuma, ureuëng bunoe sama lagée aneuk miet lam kawan ureuëng nyang ka rayeuk, fiddi'aihi maqamatihim, pada mengklaim atau mendakwa ianya seseorang akan makam mereka itu. Wa huwa lam yu'al laha, padahai dianya orang tersebut itu belum dipantaskan baginya makam. Ha. Jadi tapeugah droe tanyoe ka ahlillah. Tapeugah droe tanyoe ka trok makam ubudiyah nyang tulus. Tapeugah droe tanyoe ka trok makam arifin. Tapi ketika Allah geubri cobaan atau bala, hana geubri peue nyang tainginkan, membuat udeb geutanyoe murung, membuat udeb geutanyoe galau atau serba susah. Nyan sama dengan peue nyang ka tapeugah baroekon hana seularas, cakap tak serupa bikin meuti. Ha, berarti nyan tanyoe mantong geuanggap aneuk miet sama lagée aneuk miet lam kawan ureuëng ka dewasa. Tapeugah ka sama lagée awaknyan, padahai ibu hana sama. Ya, aneuk miet jak u meuseujid, tapeugah bak ngon jeuet seumayang ngon ayah u meuseujid. Ha, sah keu lom. Nyan untuk sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe aneuk miet jih peugah kan. Ha, Meunyoe lam pandangan ureuëng rayeuk kan geuturi teuh nyang beutôi-beutôi, teuh nyang kon beutôi. Jadi geutanyoe ngon Allah lagée nyan cit. Walau taklaim droe teuka trok bak makam ahlillah, padahai ya ubé buet lam yu'hal laha, belum dipantaskan, belum ahliyah, belum berhak menyandang makam para ahlillah kepada geutanyoe nyang mantong dipengaruhi kesenangan dan kesusahan tergantung kepada ata dan mana. Karena baroe ka lheueh tasampaikan bahwa salah saboh kunci tanda ureuëng arif nyan beutôi ka arif istiwa hal antara ata dan mana. Ketika Allah memberi, ketika Allah tidak memberi, hal gobnyan hana terpengaruh. Sama. Istiwa, istiwa ahwal bainal ata wal mana nyan salah saboh tanda ureuëng arif nyan sadek, beutôi. Meunyoe mantong terpengaruh, nyan berarti gohlom sadek. Ha, bisa jadi arif palsu, arif KW, KW pih trok macam, na KW sa, KW dua, KW lhée. Atau meukawi gohlom. Geutanyoe meukawi lé dong. Ka, wa tufaili huwa alladzi ya'til walaim. Peue atra man tufaili? Ya, dalam tasawuf na istilah tufaili. Tufaili nyang geugunakan keu sidroe ureuëng nyang mendakwa diri telah mencapai makam makrifat, padahal sebenarnya belum. Sebenarnya masih kekanak-kanakan, nyan tufaili. Tufaili secara logat peue makna? Wa tufaili huwa alladzi ya'til walaim wa dhiyafat. Bermula tufaili, dianya orang yang mendatangi akan kenduri pesta perkawinan wa dhiyafat dan menghadiri akan jamuan-jamuan makan, fayadkhulu ma'a ahliha min ghairi da'wah. Maka masuk ia beserta ahlinya pesta, beserta orang yang dapat undangan di pesta tersebut, min ghairi da'wah, daripada tidak ada undangan. Ureuëng jak bak khauri gob hana geuundang, nyan kheun tufaili dalam fikih, dalam bab walimah na. Lam bab walimah na pembahasan. Tanyoe bagian eu pat na ija mirah piôh ju kapré bu cot uroe sigoe. Man lé ureuëng khauri pat gak teupeu na undangan ngon hana, geupike geuh kadang undangan aneuk. Ya aneuk geupike kadang undangan yah. Ha. Jadi karena lé aneuk hana ituri peugah, "Ayah na ipat dikeue lôn pok." Ka lheueh ju. Ha. Si meurumpok ngon ayah kan si, oh, si soe Idullah. Idullah na nampak Idullah. Ka lheueh si. Penting ka lheueh bu cot uroe lé. Ha. Nyan tufaili su. Tijak bak khauri gob hana undangan, nyan tufaili. Di tufaili dasar makna roi ureuëng yang menghadiri walimah dan diafat, diafat jamuan makan, maka masuk beserta ahli diafat. Ahli diafat keu ureuëng yang memang diundang dalam jamuan tersebut. Min ghairi da'wah, daripada hana undangan. Wa huwa mansub ila rajulin min ahli Kufah, dan dianya tufaili nyan dinisbatkan kepada sidroe rajul daripada penduduk Kufah, daripada kabilah atau suku Abdillah bin Ghatafan. Kana yuqal lahu Tufail, ada seorang rajul daripada ahli Kufah tersebut dinamakan baginya Tufail A'ras dan Tufail Arais. A'ras nyan jamak dari ursun, arais jamak, meunyoe arais biasa keu ureuëng inong ngon panitia, pengantin perempuan. Pengantin perempuan nyan arais. Ti Tufail Arais atau Tufail A'ras. Jadi jameun ithée, ti ithée lé kafé gobnyan. Ha? Ithée lé kafé jak-jak bak khauri gob hana undangan. Sehingga ubena ureuëng-ureuëng nyang dudoe nyang model-model meunan dinisbat keu gobnyan. Lagée ithée lé kafé Hatim At-Ta'i, peumurah that. Sehingga ubena ureuëng nyang peumurah-peumurah dudoe, mandum dinisbat keu gobnyan. Mandum geukheun Hatim. Ra'aitu Hatim, nyan contoh bayan. Padahai pane Hatim, Hatim masa soe sahabat. Ha, padahai Hatim ureuëng laén, maksud jih ureuëng laén nyang peumurah lagée Hatim. Nyang lagée nyan cit, nyoe Tufail asli, Tufail rajulun min ahli Kufah, ureuëng jameun nyan. Ha, ma ubena ureuëng-ureuëng nyang model-model gobnyan dudoe, ha, kheun Tufail mandum. Dudoe istilah nyan geucok lé ulama sufi, geukheun teuk kepada ureuëng nyang dalam beribadat kepada Allah mantong dipengaruhi oleh ata dan mana. Ha. Kan. Wa kana ya'til walaim min ghairi ayyud'a ilaiha, dan ada ianya rajulun tadi mendatangi akan kenduri pesta perkawinan daripada tidak diundangkan, tidak diajak atau diundangkan kepadanya walaim. Geujak bak khauri hantom na undangan. Tijak bak khauri hana undangan, nyan teumasok tufail. Fasyabbaha sahibul kitab, geupeusama oleh musannif atau pemilik kitab ini, bihi, dengannya rajul tadi. Ha. Geupeusama lé sahib kitab akan ini atau sahib kitab ini, sahib kitab akan ini. Akan ini ureuëng nyang ibadat geuhnyan dipengaruhi oleh Atha dan Manah. Dengan peue geutasybih bihi, dengannya rajulun daripada ahli Kufah bunoe. Qala Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami, kheun Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami radhiyallahu anhu, semoga ridha lé Allah padanya, "Aktsarul khalqi ma'allahi ta'ala fi ahwalihim wa iradatihim ala dhunun." Kebanyakan makhluk serta Allah dalam kondisi dan keinginan mereka itu makhluk, ala dhunun, itu didasarkan ateueh prasangka-prasangka. Geutanyoe dalam berinteraksi atau dalam berubudiyah, menghambakan diri kepada Allah, peue mantong keinginan dan ahwal tanyoe mantong ateueh dasar dhan, kon keyakinan. Meunyoe ateueh dasar dhan, hana beda tanyoe ngon awak musyrik jameun. Awak musyrik jameun kan diikot indatu jih karena berdasarkan dhan cit kan. Ha, adapun diseumah berhala karena berdasarkan dhan bahwa berhala nyan akan memberi syafaat uroe akhirat. Jadi le that makhluk Allah dalam ahwal dan iradah kon ateueh keyakinan, tapi ateueh berdasarkan dhan. Ma tahaqqaqa minhum lahu illa qalilun. Tidak pasti nibak mereka itu kebanyakan makhluk lahu baginya dhan kecuali oleh sedikit. Di antara nyang diduga-duga, nyang diprasangka lé makhluk, nyang na teurealisasi atau nyang na wujud secara pasti, sedikit. Dari banyaknya dhan, beberapa banyak dhan, tapi yang memang pasti terjadi hanya sedikit. Ala tara, adakah kamu tidak memikirkan ucapan Allah, yaqul, yang berfirman ianya Allah, "Wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dhanna." Tidak mengikuti oleh kebanyakan mereka itu makhluk kecuali akan praduga-praduga. Jadi, le that geutanyoe makhluk Allah taikuti sesuatu berdasarkan praduga. Ha, maka likot deh kon geupeuingat, ha, meunyoe tanda geutanyoe watée tapeubuet keusalahan mantong kureueng rajak keupada Allah, nyan tanda geutanyoe mantong iktimad ateueh amal, ha, mantong berpegang kepada amal. Sehingga watée ka kureueng amal, susah teuh. Takot hana trok lé peue nyang tainginkan. Padahai peue nyang Allah bri hana tergantung kepada amal geutanyoe. Ya keuneuk bi adak ureuëng nyang hana beramal pih jeuet, lagée geubi keu kafé. Kan. Kemudian, "Faman tahaqqaqa fi halihi ma Allah Ta'ala ghaba an kulli ma minhu wa lahu minal ahwal wal aqwal wal af'al, nadhran ila ma ilaihi." Bermula orang yang telah memastikan dalam kondisinya, ureuëng nyang hal keuadaan gobnyan ka beutôi, hana goyang lé, ma Allah Ta'ala, beserta Allah Ta'ala, ghaba an kulli ma minhu wa lahu. Niscaya gaib ia nyaman, menghilang atau gaib atau lenyap ia nyaman daripada setiap barang yang datang darinya dan untuknya. Pane man barang nyan daripada ahwal, wal aqwal, ucapan, wal af'al, perbuatan. Nadhran, karena memandang, ila ma ilaihi, kepada barang yang dia persembahkan kepada Allah. Jadi, lam udeb nyoe geutanyoe, baik ucapan, perbuatan ataupun ahwal, na nyang ata dari tanyoe keu Allah, na nyang untuk geutanyoe. Na dari geutanyoe keu Allah, na nyang ata dari Allah keu geutanyoe. Ureuëng nyoe hana geupeutimang lé ata dari Allah keu geutanyoe, nyang penting dari tanyoe keu Allah. Nah, lagée manusia cit. Manusia lam udeb nyoe ladôm kon geumeuhitong, mana geumeuhitong nyan meuseu na seudeukah gob padum, 20 ribée seudeukah. Nyang geuingat, singoh teukauri jih 20 jeuet balah. Nyang geumeuhitong, ti na akramani akramakum, dumnan peumulia tanyoe, dumnan dan peumulia ureuëng laén. Na ladôm hana meuhitong, hana mau tahu dari gob keu gobnyan padum. Penting gobnyan bi, dumna keuikhlasan geubi. Gob peu keu ibi dit, peu keu ibi le hana peubeda. Ureuëng seudeukah 5 ribée, teutap meunyoe gobnyan standar 50, 50 geujok. Dia keunan standar droe teumeurot itu nanti. Standar lam seudeukah jak bak khauri padum, peu 20. Peue 10, peue 50, han teugantung maséng-maséng ureuëng, maséng-maséng pribadi. Jadi, meunyoe tanyoe hana mau tahu ata gob keu tanyoe, hana tameuhitong. Jadi, ngon Allah lagée nyan cit, hana mau tahu Allah peue uroe nyoe geubri susah, peue uroe nyoe geubri seunang, peue uroe nyoe geubri sehat, peue uroe nyoe geubri sakét, hana mau tahu. Teutap tugas tanyoe ubudiyah, menghambakan diri kepada Allah. Nyoe ureuëng nyang ka pasti hal gobnyan hana beurubah-rubah lé, nyoe gaéb, mana gaéb hana teuingat geuh lé, gadoh, hana geujak ingat keubaikan gobnyan keu Allah, ibadat gobnyan keu Allah, lheueh nyan pulom, berzikir gobnyan ataupun segala macam nyang laén dum amal-amal keubaikan, hana geuingat lé, geulupakan. Nyang gobnyan ingat adalah, ukon keumbali. Hana geuingat lé dumna nikmat nyang Allah bri keu gobnyan. Nyang geuingat lé gobnyan ata nyang gobnyan persembahkan keu Allah bék tinggai. Nyoe uroe nyoe dumna ka lheueh geupeubuet keubaikan. Ha, jadi beuna peuningkatan dari baroe. Lheueh nyan singoh beuna peuningkatan lom. Nyan nyang geupike-pike tapi. Jadi istilah jih ma minhu ngon ma ilaihi. Ma minhu, barang nyang datang daripada Allah. Meunyoe ma ilaihi, barang nyang keupadanya Allah. Beda jih, meunyoe ma minhu ngon ma ilaihi. Gaéb ianya orang tadi daripada tiep-tiep barang yang daripadanya Allah. Walahu, dan baginya Iban. Baginya Allah lah, lanjut. Sebab jih na istilah ma minhu ngon ma ilaihi. Lahu nyan tapuwoe bak seorang bagi nyaman. Bak jih ka abéh geuboh-boh dum, mudha-mudha ilaih, rukun, lafai-lafai likot nyan ka abéh geuboh. Man tahaqqaqa fi halihi ma Allah Ta'ala ghaba an kulli ma minhu. Walahu, bak Allah tapuwoe, bak man noh. Bak man, man. Orang yang telah memastikan pada halnya beserta Allah, niscaya gaib daripada tiep-tiep barang, minhu, daripadanya man, walahu, dan baginya man. Jadi, hana lé geujak kalon peue atra nyang dari gobnyan dan untuk gobnyan. Di untuk gobnyan makna jih nyang bermanfaat keu gobnyan. Ma minhu, barang nyang dari gobnyan peue atra man. Geususah seunang meunoe. Hana teupeungaruh lé keupada susah seunang, gaib, hana geuingat lé. Adak teungoh lam susah pih hana teuingat geususah. Ma minhu kan ma yansya'u minhu, nyang timbul dari gobnyan. Nyang gobnyan peuratikan inoe ma ilaihi, barang nyang gobnyan persembah ilaihi kepada Allah. Puwoe bak man deungon. Tapuwoe bak Allah saboh, bak man saboh, saboh-saboh jeuet na cocok. Man tahaqqaqa fi halihi ma Allah ghaba an kulli ma minhu wa lahu minal ahwal wal aqwal wal af'al. Nadharan ila ma ilaihi. Keucuali meunyoe tapeugét minal ahwal geubayan bak lahu tok. Nyan jeuet ghaba an kulli ma minhu wa ma lahu. Ha, min nyan tabayan bak ma nyang na bak wa lahu. Nan jeuet, ha? Sang meunan cocok. Orang yang telah memastikan dalam halnya beserta Allah, niscaya gaib ia daripada tiep-tiep barang yang datang dari Allah, dan gaib ia daripada tiep-tiep barang yang bermanfaat bagi nyaman. Ha, pane barang yang bermanfaat bagi nyaman daripada ahwal, aqwal, dan af'al, perbuatan. Tapi cocok lagée phon. Hari lagée phon nyoe tapuwoe sigoe tahun. Lagée phon nyoe mantong. Minal ahwal wal aqwal wal af'al muta'allaq bak ma, geubayan bak ma. Pane ma minhu wa lahu pada ahwal, aqwal dan af'al. Secara umum nyoe agak taglib. Jadi ma minhu wa lahu ahwal, aqwal, af'al. Ahwal nyan teumasok geubi keuadaan tanyoe keuramat. Geubi keuadaan tanyoe peue nyang tainginkan di tajak barang gaho lam sikleb mata ka trok, nyan ahwal nyan. Ahwal nyan kondisi spiritual, kondisi spiritual seseorang nyang kheun ahwal. Aqwal, ucapan dan perbuatan nyang gobnyan ucapkan. Sabab ibadat bunoe keunan lam beuntuk aqwal, ibadat na lam beuntuk af'al. Jadi, ureuëng nyang ka bisa geupastikan hal gobnyan sajan Allah, ha, na sajan Allah gobnyan. Nyan gaib daripada tiep-tiep barang nyang dari gobnyan dan untuk gobnyan. Hana geuingat lé tanyan. Ha. Nadhran karena geunadhar ila ma ilaih, kepada barang yang gobnyan persembahkan kepada Allah. Pane barang nyan? Min ri'ayatil haqqi wa hiyatatihi wa tawallihi, daripada menjaga Allah yang Maha Benar, wa hiyatatihi, dan hiyatahnya Allah, wa tawallihi, dan mengurusnya Allah. Nyan hana cocok dari bayan kon ubudiyah. Riayah hak Allah geujaga, geupeulihara tanyoe, hiyatah, penjagaan, tawalli, geuuroe. Tanyoe geuuroe lé Allah, tanyoe geujaga, atau geubi malaikat hafazah lom. Nyang geupeuratikan lé sabe. Nyan meunyoe tapeuratikan keu ata nyan, nyan ibadat keu geutanyoe keu Allah, ibadat geutanyoe keu Allah hanjeuet sagai dipengaruhi oleh ata dan mana. Nyan ta-eu min riayati, han cocok ma ilaihi tapuwoe kepada Allah. Pada seorang, sabab yang berikan Allah, Allah geubri kepada hamba riayah dan hiyatah dan tawalli, tawalli. Geubri, geuuroe tanyoe, geujaga, nyang geupeuratikan, nyan mandum dari Allah keu tanyoe hamba. Jadi, meunyoe tapeuratikan kepada ata nyan, nyan hana teuingat teuh lé peue atra nyang Allah bi keu geutanyoe. Han cocok keusangan. Ata lé kembali ke persoalan. Persoalan di ateueh, tanyoe meunyoe geubi lé Allah membuat tanyoe senang pemberiannya. Meunyoe hana geubi, nyan membuat tanyoe susah. Jadi senang watée geubi, susah watée hana geubi, nyan tanda penghambaan diri tanyoe kepada Allah gohlom beutôi, gohlom tulus. Kemudian, geupeugah lé Syekh Abdurrahman As-Sulami, makhluk le that dalam ahwal dan iradah berdasarkan ateueh zan, kecuali sedikit. Le that ureuëng nyang mantong mengikut praduga-praduga atau sangkaan. Ureuëng nyang ka bisa memastikan hal gobnyan serta Allah, berarti makna tahaqqaqa inoe lawan zunun, hana lé berdasarkan zan. Bunoe kan, ahwalihim wa iradatihim ala zunun. Lawan daripada zunun, tahqiq, pasti. Ureuëng nyang ka pasti hal gobnyan serta Allah, nyoe ghaib an kulli ma minhu wa lahu minal ahwal wal aqwal wal af'al. Ghaib gobnyan daripada tiep-tiep barang yang daripadanya man, dan untuknya man, daripada ahwal, aqwal, dan af'al. Hana lé geuingat kepada ahwal, ucapan, perbuatan gobnyan, sehingga hana mendorong atau mempengaruhi gobnyan kepada susah dan senang ketika geubri atau hana geubri. Pakon ka ghaib? Nah, nadharan, karena geunadhar, geupeuratikan ila ma ilaihi, kepada barang yang Allah berikan kepada gobnyan. Jadi, barang yang dari gobnyan dan untuk gobnyan hana geukalon lé. Inoe nyang gobnyan pandangan gobnyan tertuju atau fokus kepada ma ilaihi, barang yang datang dari Allah keu gobnyan, pane barang nyan, min riayatil haqqi wa hiyatatihi wa tawalli. Sabab di balik mana Allah juga na ata sebenarnya. Watée Allah hana geubi keu geutanyoe, nyang ubé buet geuneuk bi hikmat di balik nyang teusimpan inan. Jadi nyan kan ma ilaihi nyan. Sabab jih min nyoe, min ata min bayan dalam kitab Ghayah Usul, salah saboh tanda min bayan, madkhul min sah tahamal ateueh likot min. Makna madkhul min sah tahamal, kalimat nyang itamong min nyan jeuet tapeugét keu mahmul. Jeuet takheun bermula ma ilaihi itu riayaha. Bermula ma ilaihi itu penjagaan Allah. Lagée lôn pajoh gulée, pane gulée daripada bayam. Nyan teuk ditakheun bermula gulée itu bayam jeuet. Ha, atau bermula bayam itu gulée. Jadi nyang lagée nyan cit. Jadi ma ilaihi nyoe, ilaihi kepada nyaman mandua. Jadi nadharan karena geunadar kepada barang yang datang dari Allah kepada nyaman. Pane barang nyan daripada riayah dan hiyatatahnya Allah dan tawallinya Allah. Kan. Berarti ureuëng nyang ka bisa geupastikan hana lé dasar praduga, nyoe bak gobnyan hana geuingat lé tieb-tieb buet nyang dari gobnyan dan nyang bermanfaat keu gobnyan. Karena gobnyan ka geupeuratikan riayah Allah. Karena meunyoe riayah nyoe di ateueh nyang bermanfaat lom. Ata nyan hana deuh kan? Nyang deuh dah ka ata nyang manfaat nyan, maksud tainginkan beuna rezeki atau tainginkan beutrok hajat, nyan manfaat tanyoe. Nyoe riayah Allah, kadang-kadang riayah Allah nyoe han geupeutrok. Ya kan? Saboh tanda Allah geusayang keu hamba, han geupeutrok keinginan tanyoe, meunyoe ngon gara-gara keinginan nyan menjerumuskan geutanyoe ke dalam bahaya. Geutanyoe nyang deuh kon ka meunan, nyang deuh hawa teumoto beutrok aju. Atau hana trok moto, paling geupeumudah rezeki, bagah tamong péng, ék tabloe moto. Nyan nyang lahu. Meunyoe ma ilaihi nyoe, nyang keuh lagée geubayan nyan ju, min ri'ayatil haq wa hiyatatihi wa tawallihi. Jadi ureuëng nyan ka geukalon tanyoe lam udeb nyoe mamandum ka geutadbir lé Allah. Lam udeb mamandum ka geuriayah lé Allah, ka geuuroh lé Allah. Ha, maka kheun wali, wali ka ureuëng nyang ka geuwilayah, wilayah ka geubi, ka geuuroh, geubantu. Sabab wilayah nyan le makna, na makna nusrah, geubantu deh. Kiban? Tabanding. Kon nazaran jari meureumpok banding tali tanzir. Hai teuma, sabab meunyoe banding tanzir kon nazaran. Nyoe ju enteuk na tafsir makna ukeue, tabaca ilée ka. Wa kana lil haq min haitsul haq lahu, la min haitsu huwa lil haq. Dan ada hamba tadi, dalam hubungannya lil haq untuk Allah, dari sekira-kira Allah baginya, bukan dari sekira-kira dia bagi hak. Jadi ureuëng nyang ka trok makam nyoe, nyan gobnyan lil haq min haitsu al haq lahu, la min haitsu huwa lil haq. Jadi, makna lil haq min haitsul haq lahu, gobnyan dalam geuhambakan diri kepada Allah, geukalon dari Allah kiban ka geubi keu gobnyan. Makna jih kon geubi nikmat nyang maksud lé tanyoe riayah. Riayah Allah keu gobnyan kiban. Jadi, geutanyoe harus beutôi-beutôi tapeutulus droe dalam ubudiyah. Jadi, gobnyan dalam geujaga hubungan ngon Allah, ngon hak, dari segi al-haq lahu, kon dari segi huwa lil haq. Nyan lama lagée likot, na teuingat tabuet puasa ngon likot. Puasa ngon likot keunan istilah muridin muradin lah. Nyoe muridin nyan, gobnyan geuteupeue na Allah karena na alam. Nyoe muradin geuteupeue na alam karena na Allah, mubalek. Jadi ureuëng muradin atau ureuëng nyang ka trok makam gaib atau makam arif nyoe, gobnyan geuteupeue na manusia karena na Allah. Tengok hana tateupeue na Allah karena takalon alam, takalon makhluk. Mubalek, nyoe lagée nyan cit. Gobnyan dalam menghambakan diri keu Allah, min haitsu al-haq lahu, dari Allah keu gobnyan. Kon dari gobnyan keu Allah. Kiban? Hana, meulakée ureuëng nyan deungon lisanul hal, kon lisanul maqal. Lé bugai likot. Maru. Baru-baru hadir ulôn. Likot lé peugah baroe, ureuëng nyan meulakée ngon lisanul hal, kon lisanul maqal. Nyang keuh makna qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa tiyari. Alan malaikat, Nabi Ibrahim watée neuk tiek lam apui lé teuntra Namrud, itanyong lé teuntra Namrud, "Hai Ibrahim, hana kalakée sapeue bak Allah Taala? Nyoe that teuk ka meuninggai hana lé." Seuôt Nabi Ibrahim, "Peue payah lakée, Allah ka geuteupeue keuadaan lôn." Ha. Jadi, meulakée ureuëng nyan deungon cara lisanul hal. Nyang kian nyang geupeugah di likot, meudoa nyoe kon sesuatu untuk mendapatkan karunia Allah, tapi meudoa untuk izhar faqah. Makna izhar faqah, untuk tapeulahé bahwa tanyoe beutôi-beutôi hajat dan butuh keu Allah. Jadi, nyang meutuléh jeulaih lam kitab, para wali atau arif nyoe ureuëng nyan meulakée deungon lisanul hal, kon lé deungon lisanul maqal. Jadi hana, kadang-kadang ureuëng hana meudoa lé. Jadi hal ureuëng nyan kana idtirar, butuh kepada Allah, kon butuh bacut, beubutuh idtirar, butuh secara mendesak. Butuh secara mendesak geugambarkan lagée ureuëng teungoh keuneuk karam bak teungoh laôt. Nyan butuh kepada bantuan, kon butuh bantuan bacut. Kon butuh bantuan jeuet tunda-tunda. Salah saboh syarat makbul doa, idtirar kepada Allah. Butuh kepada Allah beumendesak. Angkeu lagée ureuëng keuneuk karam lam laôt, baru na mendesak. Sidroe nyoe takeuneuk karam lam laôt, dia telepon ngon, kajak keunoe ka bantu lôn karab lam ku. Oh, lheueh buka puasa jak beuh, nyan kiban perasaan teuh. Tanyoe karab karam dak teuk, teuk lheueh buka puasa jak, peugah nyoe buka puasa lé, lheueh buka ndeuk jak leumoh that. Nyang keubutuhan nyoe ka mendesak that-that, adak jeuet beulam minét nyan laju. Beumeunan mendesak keubutuhan keu Allah, baru makbul doa. Nyan nyang na keu ureuëng arif nyang na lagée nyan. Dan meulakée ureuëng nyan pun ngon lisanul hal. Nyang meunan lé nyang ka lheueh meutuléh lam kitab. Iba? Hai takheun banjir, takheun nyan aja. Takheun nyan, tamola lagu berarti. Kon leubeh buet. Oh, nyan tergantung, nyang hana dakwah beuna kheun sulet. Nyan lagée tanyoe baca nyoe, nyan ka tabaca dum. Peue ka tabaca, tanyoe ka trok keunan. Di lagu Qad Kafani ata Imam Haddad nah. Imam Haddad nyan waliullah, wali kutub. Nyan umu 2 thon buta mata gara-gara keunong cacar. Tapi umu 2 thon buta mata keunong cacar, ureuëng chik sanggob geudidik gobnyan jihafai Quran, hana salah meunyoe umu 6 thon, umu 8 thon nyan ka jihafai Quran. Umu 2 thon ka buta mata keunan lé. Dan nyan jeuet salah sidroe wali kutub dan paleng treb menjabat wali kutub, 60 thon leubeh. Imam Nawawi mantong 3 minggu. Imam Nawawi jeuet wali kutub 3 minggu nyan ka meuninggai. Karena Imam Nawawi hana panyang umu, cuma 45 thon kureueng bacut. Hana lumpat meukawen, pi lalée bak keumarang kitab. Ha, di meunyoe Imam Haddad nyan leubeh 80 thon umu. Umu 2 thon keunong cacar, buta mata, tapi ureuëng chik mampu geudidik gobnyan menjadi wali kutub. Hafai Quran, geuhafai bubena kitab. Dan kok jai karangan nyang teumasok kan na Hikam jih. Hikam Haddadiyah kan. Nyoe Hikam Athaiyah, ata Ibnu Atha. Nyan jih Hikam Haddadiyah. Jadi, na haba sesuatu perbuatan dengan izin Allah. Tuhan nyan di manusia nyan awak teuh buet dengan izin Allah nyan. Nyan haba nyan pun. Keupeue pat lakée idin manfaat? Nyan haba nyan, nyan, buat mati mati kamu buat ini, ya. Sesuatu perbuatan kamu bantu dengan izin Allah. Sama dengan kamu buat dari izin Allah, ya. Ya, dari izin Allah. Ya, buat dari Allah. Nyan haba itu dia tadi, ya. Dumpeue peue nyang tapeubuet payah lakée idin bak Allah. Karena han teujadi sesuatu kecuali dengan idin Allah. Na dalam Al-Quran peugah meunan. Meudeungon, payah talakée idin di siat. Kata-kata nyang peugah, meunyoe secara akidah membahayakan iman hana, tapi hana geuyue lagée nyan. Meubak geutafsir ayat, "Fala taqul la," peue deh, kan, "Fala taqul," jangan kamu merencana sesuatu illa ayyasha Allah, dalam surat Kahfi, kan? Ha, keudali geuyue kheun insya Allah teuh tapeubuet ureuëng gapu. Geutuléh lam tafsir nan, nyoe geutanyoe ureuëng mukmin, ureuëng mukmin, ureuëng meutauhid, adak hana takheun pih jeuet, karena tayakini lam até tanyoe bahwa peue nyang rencanakan nyan meuhana geutaklok masyiah Allah han teujadi. Nyan nyang muphom seucara lahé ayat lam surat Kahfi nyan, sang-sang han jeuet peubuet, nyoe hana takheun. Kiban ayat nyan? Wala taqul, jangan kamu mengatakan inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah. Lôn akan lôn peubuet singoh, kecuali meunyoe keundak lé Allah. Nyang keudali payah kheun insya Allah. Tapi lam tafsir dijelaskan, meunyoe ureuëng mukmin nyang bertauhid, adak hana kheun bijeu sabab keuyakinan lagée nyan. Arti nyan meunyoe tapeugah perbandingan keunan, tanyoe keu lagée nyan cit. Peue payah lakée idin meuntah bak Allah. Ni ai beuet pih lakée idin lé Allah, pat lakée idin. Talakée idin nyan bak soe takheun. Peue ta-eu langét, peue ta-eu ho ta-eu talakée idin nyan. Peue tahadak kiblat. Ha. Man na itikeuet ureuëng nyan lagée ata lôn peugah ureuëng nyan keunan, ladôm ureuëng teuka geumeurunoe ilmu-ilmu hakikat nyan. Sehingga han jeuet kheun lé sapeue ata gobnyan. Nyan ka hana geuyue cit. Droe geuh mantong Allah Taala nyan lam kala hikmat likot nyang lheueh tabeuet lam uroe-uroe phon. Allah Taala deungon keulembutan dan karunia-Nya nyang ubé buet amal ata dari Allah pi geunisbat keu geutanyoe. Keunan likot deh. Geunisbat geukheun, "Kamu hai hamba-Ku yang beramal." Ha, nyan meunyoe geutanyoe hana tateuka uroe teuh. Jadi geunisbat, peue nyang tapeubuet nyan geunisbat lé Allah keu geutanyoe. Berarti jeuet takheun buet tanyoe, keupeue payah kheun buet Allah. Na sibagian ureuëng teuka geumeurunoe ileumé-ileumé hakikat nyan, trok bak peurumoh jipeugah lé ata gobnyan. Peurumoh Allah, moto ata Allah, Honda ata Allah, sabab dumpeue ata Allah, droe-droe ata Allah. Nyan haba beutôi, tapi jeuet takheun ata nyan. Ha. Tuléh lam kitab Iqazul Himam, nyang keu nyan ata nyang geularang bak para wali han geubi peuizhar. Haba-haba meunan han geubi peuizhar, han geubi peunampak. Maka keutika ipancong Al-Hallaj, kon trok Nabi Khidir, geukheun lé Nabi Khidir, "Ikamoe rahsia Allah nyan meusom, maka kamoe seulamat. Igata tapeulahé, maka gata binasa," kheun. Ha. Malah lam Iqazul Himam inoe geutuléh eunteuk, nyan salah satu nyang membuat ibahah darah ureuëng nyan. Nyoe ureuëng nyan geupeulahé peue rahasia até nyang ka geupeudeuh lé Allah, nyan jeuet keu haleue darah. Nyan maksud al-qatil wal maqtul fil jannah. Nyan jeulaih nyan. Sebab lam kalam hikmat blah deh eunteuk na cerita tentang wali. Jadi wali nyan han jeuet gak peudeuh ureuëng gapu. Nyang peudeuh-peudeuh nyan kon lom teuntée wali beutôi. Jadi makrifat nyang ka geubi lé Allah lam até ureuëng nyan han jeuet geupeudeuh geusom. Kecuali geupeudeuh keudroe lé Allah Taala. Maka karena ureuëng nyan ka trok makam makrifat, tindak tanduk tindakan ureuëng nyan kadang-kadang di bawah alam sadar, hana geusadari watée geupeubuet. Jadi, bisa jadi meunyoe teukeudi ka geunampakkan, ka geupeulahé, nyan menjadi fitnah kepada ureuëng awam. Nyang meunyoe baca nyang jeulaih nyan lam Iqazul Himam nyoe na. Iqazul Himam nyoe na penjelasan. Tinggai syariat, tinggai tarekat, jok kepada hakikat, keupeue muphom syariat muphom. Nyang peubuet bak hakikat nyang akan na akibat. Meunyoe ureuëng hana jalankan syariat lé, man tasawwafa wa lam yatasyarra', faqad, kiban deh? Tazandaqa. Tazandaqa kah? Man tasawwafa wa lam yatasyarra', man tasyarra'a wa lam yatasawwaf, faqad tafassaqa, wa man tasyarra'a wa lam yatasawwaf, balik. Man, nyan haba Imam Malik na ureuëng peugah. Man tasyarra'a wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatasyarra' faqad tazandaqa. Ureuëng nyang bertasawuf tidak bersyariat, nyan jeuet keu zindek. Peue makna jeuet keu zindek? Geuanggab kapré seumayang, ka usul. Droe ka usul, droe ka trok makam arif, hana peureulée lé keupada ibadat, jeuet keu zindek nyan. Meunyoe ureuëng meusyariat tok hana meutasawuf, faqad tafassaqa, fasék. Watée peugah penjelasan makna jeuet keu fasék, geuanggab ringan lam amaliyah geuhnyan. Ha, miseue contoh ureuëng anggab ringan, lheueh geuti seumayang, teupéh ureuëng inong, alah hana gatueng lé, keu na peundapat lam mazhab Abu Hanifah. Teupèng ureueng inong hana bateue uduk. Dan meunan teuh uduk dasar mazhab Syafi'i. Nyan meunyoe geupeugah contoh lam kitab, nyan teumasuk menganggap enteng dalam bidang agama sehingga hana lé kulfah, hana lé taklif keu gobnyan. Nyan pakon gara-gara hana tasawuf. Sabab lam konsep tasawuf, tanyoe han geubi galak keu buet rukhsah. Teumasuk adab ureueng suluk idéh, hana geubi cok rukhsah. Nyan akibat hana tasawuf. Maka jeuet keu pasék geuanggap. Ha, sabab tapeuanggap enteng lam beragama. Ilôn jameun watèe ureueng jak suluk u Bakongan cerita bak Nenek Abu dih han geubi peubuet rukhsah. Ureueng nyan deh seumeubeuet ikam puasa angga likot meurumpok. Teumasuk adab salikin nyan rukhsah han geubi galak. Ha, di tajak ureueng gawa teuh bèk jamak kasar seumayang. Seumayang ju bak watèe droe maséng-maséng. Di rukhsah-rukhsah lam agama nyan han geubi jadikan sebagai peurokon, andalan lah. Artinya kon galak that rukhsah, ha. Ha, sehingga meunyoe lam rantô sabe keu seunang karena di jamak kasar seumayang. Jadi kembali ke persoalan nyoe, takheun jeuet, peue memang peue beutôi tanyoe ka trok keunan atau hana? Peue nyan narit atau tutoe tanyoe peue kon? Meunyoe sekedar peugah mantong peue nyang tapeubuet pih lakèe idin bak Allah, nyan lôn rasa ngon akidah hana meunentang. Cuman keu meunyoe geujak yakini nyan wajéb lakèe idin, nyan mungken ureueng itikeuet ata nyang hana wajéb keu wajéb sagai, nyan jeuet keu masalah. Ata nyang hana wajéb dan itikeuet keu wajéb kan peue deh nyan, malah jeuet keu kufur teuh. Ata hana wajéb tayakini nyang wajéb. Hana wajéb lakèe idin saat. Jadi meunyoe hak manusia kan? Kaji buat di hak Allah le toleransi, nyoe hak manusia. Hana toleran. Nah, tabaca yue laén teukeue kan na penjelasan tu. Nyang meunan lé gambaran silapeh. Walakin aksarul abid yusyiruna ilaihi bil ma'rifah wa yudhhiruna halatal mahabbah. Tetapi kebanyakan manusia menampakkan atau mengisyarat oleh mereka itu kepadanya Allah bil ma'rifah, dengan makrifah, dan menampakkan oleh mereka itu akan kondisi mahabbah. Le that lam udeb, lam tajalankan ibadat lé geutanyoe, mengisyarah, menunjukkan seolah-olah geutanyoe ka beutôi-beutôi mengenal Allah dan tanampakkan mahabbah kepada Allah. Fa idza warada alaihim, apabila datang ateueh mereka itu hamba oleh warid, sesuatu yang datang dari Allah berupa bala, au khilaf murad, atau sebalik yang dia inginkan, raja'at nufusuhum ila haddil isyfaq alaiha. Kembalilah nafsu mereka itu kepada batas mengasihi ateuehnya nafsu dan menganggap penting dengannya nafsu, dan lupa mereka akan barang-barang yang mereka dakwa dengannya, wa ma asyaru ilaih, dan barang yang mereka isyarah kepadanya. Jadi ketika geutanyoe lam kondisi pemberian Allah, Allah geupeuturot peue nyang tanyoe inginkan, geubi sehat, geubi seujahteura udeb, nyang geutanyoe seolah-olah menunjukkan ka makrifah keu Allah dan tapeunampak mahabbah, cinta keu Allah, hanjan azan trok meuseujid awai watée, ha. Nyan watée peue, watée-watée nyang geugalakkan ibadat tapeubuet. Adak na khauri, na acara ureuëng gapu, tanyoe ikeue, tanyoe nyang jeuet keu panitia, dumpeue tanyoe. Óh watée teutimpa bala dan hana trok nyang lagée tainginkan, ka tautamakan nafsu. Ka sayang keu nafsu, ka leubeh peunteng nafsu. Nyan mamandum berarti peue nyang tapeubuet beurokon gohlom sideuku, gohlom tulus. Wa nasu madda'u bihi, dan lupa mereka akan barang yang mereka dakwakan dengannya. Wa ma asyaru ilaih, dan barang yang mereka isyarah kepadanya. Walau kanu lil haq min haitsul istihqaq lanasu fi jambi ma asyara ilaihi jami'ul mawarid. Jami'al mawarid. Jikalau ada mereka itu hamba lil haqqi untuk Allah dari sekira-kira istihqaq, sungguh lupa mereka itu pada sisi barang yang diisyarah ianya Allah kepadanya barang, barang yang mengisyarah kepadanya barang oleh seluruh yang datang, sa'a menyedihkan ianya barang nyan ataupun sarra menyenangkan. Seandai jih peue nyang gobnyan peubuet nyan beutôi-beutôi kareuna nyan hak Allah, geuibadat kon kareuna meuharab keupada sesuatu peumberian, tapi kareuna istihqaq, hak geuibadat nyan, hak gobnyan sibagai hamba. Meunyoe beutôi gara-gara nyan hak Allah nyang na bak gobnyan keutika geuibadat, lanasu, sungguh lupa mereka itu, fi janbi ma asyara ilaih, pada sisi barang nyang geuisyarah ianya Allah keupadanya barang, atau nyang mengisyarah keupadanya barang oleh seluruh mawarid. Mawarid nyoe nyang datang dari Allah, sa'a menyedihkan, am sarra atau menyenangkan. Peue mantong nyang trok daripada Allah, hana geuingat lé gobnyan peue nyang seudeh, peue nyang jeuet keu seunang gobnyan. Karena gobnyan ibadat lil haqqi min haitsul istihqaq, ibadat keu Allah dari sudut pandang hak Allah. Kon gara-gara gobnyan mengharap sesuatu daripada Allah. Maka likot keunan geupeuingat, ibadat tanyoe lebih kepada untuk gugur ikab, kon untuk mendapat peue nyang ka Allah janjikan. Ibadat tanyoe tak lebih kecuali untuk gugur ikab saja. Lianna man hasala fi midanil wusul la ya'tarid alaihi aridu khilafih wa adhaluhu haluhu amma siwa. Karena orang yang telah hasil dalam lapangan usul, ka trok gobnyan kepada Allah, la ya'tarid, hana dirintangi ateueh orang tersebut oleh penghalang yang sebaliknya usul, atau dipeulalai akannya seseorang oleh halnya daripada barang yang selainnya Allah. Ureuëng nyang ka trok fi midanil usul, ka usul kepada Allah, nyoe penghalang nyang sebalik daripada usul hana jeuet keu meurintangi gobnyan lé. Dan peue mantong nyang selain Allah juga hana lé membuat gobnyan lalai. Adhala nyan na makna membingungkan atau melalaikan. Jadi nyang jeuet keu lalai atau jeuet keu lalo ngon ata nyang kon Allah, jeuet keu dirintangi han trok kepada Allah, nyan ureuëng-ureuëng nyang mantong gohlom trok kepada Allah, sehingga peue nyang gobnyan lakukan tergantung kepada pemberian dan tidak diberikan. Nyoe diberikan seunang, nyoe hana diberikan hana seunang. Ka abéh lé masalah, meunyoe geutanyoe taibadat atau senang ketika diberi, tidak senang ketika tidak diberi, nyan sama dengan menampakkan sifat kekanak-kanakan dan tidak tulus dalam ubudiyah kepada Allah. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah, "Idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liya'sika min husulil istiqamah ma'a rabbik, fa qad yakunu dzalika akhira dzambin qaddira alaik." Apabila terjadi daripada kamu oleh satu dosa, maka jangan sampai ada ianya dosa tersebut itu penyebab bagi putus asa kamu daripada hasil istiqamah beserta Tuhan kamu. Maka terkadang-kadang ada ianya demikian dosa, itu akhir dosa yang ditakdirkan di atas kamu. Jadi, jangan sampai menghalangi istiqamah beserta Allah oleh terjadinya satu dosa. Bisa jadi dosa tersebut adalah dosa terakhir yang Allah takdirkan kepada kita. Jadi, bék gara-gara roh teujeurumuh dalam buet dosa sehingga hana lé istiqamah. Malah dipeungaruh lé Iblih ngon gara-gara tapeubuet saboh dosa untuk melanjutkan dosa-dosa selanjutnya. Karena kena disah lé Iblih kadang-kadang, ipeugah nyan droe cit ureuëng hana geuteurimong lé, ka geupeujiôh pada rahmat Allah. Mampu that geupike lom. Ka peubuet ju keudeh. Sabab na anggapan sebahagian ureuëng, watée ka teujadi dosa, mustahil bisa na teujadi istiqamah. Maka mendorong geutanyoe untuk melakukan dosa yang lain. Nyan salah saboh kesalahan juga. Karena istiqamah ateueh ubudiyah hana kontradiksi dengan perbuatan dosa, tapi dosa ala sabili hafwah, beutôi-beutôi gara-gara alpa atau gara-gara kekhilafan tapeubuet. Bék dosa yang memang takonsep secara sengaja. Yang menentang dengan istiqamah peue atra cit? Israr ala dzambin. Israr ala dzambin nyan yang menentang dengan istiqamah. Dosa ala sabilil hafwah nyan hana menentang dengan istiqamah. Berarti sidroe ureuëng geuanggap istiqamah dalam beribadat sekalipun pernah terlanjur berbuat dosa. Jadi hana gugur istiqamah nyan. Sabab bisa jadi nyan akhir dosa yang Allah takdirkan keu gobnyan, ukeue hana lé. Al-istiqamatu alal ubudiyah la yunaqiduha fi'lud dzambi ala sabilil faltah wal hafawah. Bermula istiqamah ateueh penghambaan diri kepada Allah Itu hana kontradiksi akannya ubudiyah oleh perbuatan dosa. Arti jalan faltah. Faltah, perbuatan secara tiba-tiba atau keliru. Na makna faltah keliru, na makna faltah sesuatu yang sifatnya tiba-tiba, tidak direncanakan dari awal. Wal hafawah, hafawah khilaf atau khata. Ha, jadi perbuatan dosa dengan cara keliru atau secara khilaf atau secara alpa, nyan hana menentang dengan istiqamah dalam ubudiyah. Idza jaral qadru alaihi bidzalik, apabila telah berlaku takdir atasnya seseorang dengan demikian dosa. Memang ka takdir Allah meunan. Innama yunaqiduhal israr alaih. Hanya yang menentang akannya istiqamah oleh menetap diri atasnya dosa tanpa segera kepada taubat. Fa idza waqa'a minal abdi dzambun, apabila terjadi daripada hamba oleh satu dosa, fa yanbaghi lahu ayyubadir ila taubat min, maka sepatutnya bahwa menyegera ianya hamba kepada taubat daripadanya dosa. Wala yai'as, dan jangan putus asa, bisababi wuqu'ihi fih, dengan sebab terjerumusnya hamba dalamnya dosa, minal istiqamah ma'a rabbih. Pane bék putus asa daripada istiqamah beserta Tuhannya. Wa yara, dan yang parah lom, wa yara, memandang ianya hamba, annahu taradah, bahwa sungguhnya Tuhan telah melempar, mengusir akannya hamba, wa ab'adahu, dan telah menjauhkan akannya hamba. Ru'yatan, akan sebagai pandangan, tujibu lahu, yang melazimi baginya hamba, al-qunuta min rahmatillah, putus asa daripada rahmat Allah, wal ya'sa min rauhillah, dan putus asa lom daripada bantuan Allah Taala. Li'annahu, pakon han geubi putus asa, li'annahu qad yakunu dzalika dzambu akhira dzambin qudira alaih. Karena bisa jadi terkadang-kadang adalah demikian dosa, itu akhir dosa yang ditakdirkan alaihi, artinya hamba. Wa qad waqa'a dzalik, dan sungguh telah terjadi demikian dosa. Wa faragha min, dan telah selesai padanya dosa. Ha. Jadi, watée terjerumus tanyoe dalam dosa tanpa sengaja, nyan han geubi putus asa untuk hasil istiqamah serta Allah. Dilanjutkan istiqamah tanyoe serta Allah, walau ka terjadi dosa sekalipun. Di hana payah restart, hana payah restart dari awal. Ha, maksudnya tingkat istiqamah bunoe ka padum persen. Gara-gara na kejadian dosa sigoe, tetap dilanjutkan istiqamah nyan, hana bertentangan dengan dosa. Yang bertentangan israr, hana taubat-taubat. Nyan yang bertentangan. Jadi, bék sampai putus asa geutanyoe, apalagi tajak pandang Allah ka geulempar, ka geuusir tanyoe, yang pandangan tersebut dapat melazimkan kepada putus asa dari rahmat, putus asa daripada bantuan Allah. Nyan roh keu ruh. Meunyoe ruh laén makna nyawöng, meunyoe roh, rauhu na makna rahmat, na makna nusrah, bantuan. Karena bisa jadi dosa yang terlanjur nyan adalah dosa terakhir. Ha, di karena nyan dosa terakhir, ka lheueh terjadi, berarti hana lé ukeue. Ha, nyang susah meunyoe gohlom terjadi. Di karena ka lheueh terjadi, berarti hana lé dosa ukeue, karena nyan terakhir. Untuk terjadi lom, tateukeudi lom, bisa jadi nyan yang terakhir. Ha, nyan bék tajak konsep. Ka keunan lôn peuingat nyan, dak tapeubuet dosa bék karena meukonsep, bék karena meuplanning, meuprogram dari awal, beubeutôi-beutôi teulanjur. Di meunyoe dosa gara-gara teulanjur, kon gara-gara takonsep dari awal, nyan keumaafan Allah leubeh luwah. Maka pakon Allah hana peumeu'ah Iblih, karena dosa Iblih kon karena syahwat, dosa Iblih karena teukabu. Pakon Allah peumeu'ah dosa Nabi Adam, karena dosa Nabi Adam didasarkan syahwat. Di dosa yang didasarkan syahwat lebih besar peluang mendapat kemaafan daripada dosa yang didasarkan takabur. Jadi, meunyoe tanyoe takonsep peubuet dosa, bisa jadi ibadat takabur. Karena hana tapatéh keubeunaran, taanggap droe teuh hayeue atau taanggap droe hebat. Ha, maka teukeudi peubuet dosa beubeutôi-beutôi teulanjur, bék memang karena tareuncanakan, tainginkan, ha, atau tapakat ureuëng laén lom secara berjamaah. Nyang berarti kon dosa teulanjur, keu memang ka takonsep, ka taplanning. Kiban? Surah? Inoe hana peugah. Hana peugah peue dosa ubit, peue dosa rayeuk. Mandua tu. Sabab meunyoe dosa ubit israr kan? Munaqadhah meunoe israr, nyoe desya rayeuk, kon israr tapi leubeh parah lom. Jadi desya, nyoe desya rayeuk nyan. Tapi meunyoe ala sabilil faltah wal hafawah sama cit. Sabab inoe nyang hana gugur istiqamah bak ala sabilil faltah wal hafawah. Hana, lam kitab laén hana geuôi beumeucé desya ubeuet. Mutlak aju berarti umum desya. Nyang penting ala sabilil faltah wal hafawah. Bèk takonsep. Hai meukonsep mandum na, meuhana kiban teujadi kan? Pasti na reuncana. Tiba israr, wa wasari'u ila maghfiratim min rabbikum ni. Jadi watèe ka tapeubuet desya, mempercepat kepada taubat, bèk taundur-undur. Lheueh tapeubuet desya, meunyoe na keuseumpatan untuk tataubat hana talaksanakan, ka kira israr. Pane na susah man taubat. Taubat kan meunyoe mazhab geutanyoe cuman tameunyesal sagai. Nyang lam mazhab punan ni Ahmad bin Hanbal, harôh manoe taubat. Manoe taubat salah saboh syarat untuk sah taubat. Lam mazhab tanyoe manoe taubat hana wajéb, sunat. Hai makna israr berarti na watèe peuluang untuk tataubat, tasesali dan ta'azam untuk hana keumbali lé, di sampéng taucap istighfar, hana tapeubuet, tatunda-tunda ka kheun israr. Sabab makna israr nyan kon tapeubuet desya laén lom terus-menerus. Hana tataubat lheueh peubuet desya geuanggap israr. Meunan ni dia geupeuleuh. Kon makna israr inan teungoh berlangsung lam desya. Maka syarat taubat deh kal'u, kal'u nyan teungoh berlangsung suet droe. Akhiri. Nyang hana lé teungoh berlangsung berarti ka keuh nadam dah. Menyesalkan, azam ala alla ya'ud. Azam untuk hana keumbali lé. Nyan taubat, cuma bak tapeubuet. Peue berdasarkan dari até atau kon, bak babah kon barangkasoe jeuet lah. Peugah taubat bak babah takheun istighfar trok siribèe goe, pih lam até mantong dibayang-bayang, lam até mantong taingat-ingat. Pulang mantong takubah keunangan, nyan pane taubat beu buet. Na pernah meusti jameun tameucewek ngon sidroe ureueng inong, mantong takubah beutôi jih. Kubah beutôi nyan takalon lé tabayang, lé ata-ata lé tapeubuet ata-ata nyang indah jameun. Kon tabayang untuk tasesali karena nyan dosa, tabayang untuk karena ingin diulangi lagi. Nyan kon taubat lagèe nyan. Makanya beutôi-beutôi taubat, peue mantong nyang ka lheueh tapeubuet dosa, keunangan dosa nyan dihilangkan semua. Nyang mantong takubah, mantong pingin nostalgia, pane taubat. Pih na pernah dan binang sidroe ureueng inong, beutôi ureueng inong nyan mantong takubah keu keunang-keunangan tanyoe. Dan tapandang lé teuntèe mawöl sigoe-goe, tapandang lé teuingat. Nyan hana kira taubat lom. Berarti kon taubat nyang tulus. Berarti hana tulus lam bertaubat, kon taubat nasuha. Taubat nasuha dia kon taubat nyang bersih. Nasih makna khalis. Dhahabun nasih, emas nyang murni ni. Taubat nasuh, taubat nyang bersih, beutôi-beutôi taubat, ti hana lé reuncana keumbali. Jadi ubena nyang membuat tanyoe teuringat keu dosa nyan, jeuet keu keunang-keunangan dosa, tahilangkan mandum. Ka nyan. Kemudian, "Idza aradta ay yaftaha laka babar raja, fashhad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ay yaftaha laka babal khauf, fashhad ma minka ilaihi." Apabila kamu berkehendak akan wa membuka oleh Allah bagi kamu akan pintu raja, pintu asa, maka lihatlah barang yang daripada Allah kepada kamu. Apabila kamu berkehendak bahwa membuka oleh Allah bagi kamu akan pintu takut, maka lihatlah barang yang daripada kamu kepadanya Allah. Jadi, dalam udeb tanyoe, konsep khauf dan raja nyan hanjeuet ditinggalkan. Hanjeuet khauf saja atau raja saja. Jadi, payah beuna mandua. Asa beuna, yaitu raja, khauf, takot pih beuna. Sabab meunyoe brat that raja, jeuet geutanyoe keu hamba nyang hana menjaga segala had-had nyang ka Allah tentukan, batas-batas nyang ka Allah tentukan, Meunyoe jeuet keu khauf, jeuet tanyoe keu hamba nyang putus asa daripada rahmat Allah. Meunyoe khauf tok, maka harus 50 sahoe istiwa, santeut antara khauf dan raja. Han jeuet brat that raja, han jeuet brat that khauf. Cara untuk membangkitkan raja dan khauf, nyang keu nyan nyang geupeurunoe lé Teungku. Ha, han item raja, han item khauf, kiban cara? Pat tasetel, toh tombol tateugon supaya mangat ibeudôh raja, toh tombol tateugon supaya mangat ibeudôh khauf. Ha, cara jih, nyoe peureulée ibeudôh raja, ingat peue mantong nyang peumberian Allah keu geutanyoe. Meunyoe peureulée ibeudôh khauf, ingat peue nyang tanyoe persembahkan keu Allah. Maka na ungkapan ahli hikmat, jangan kamu memandang dosa itu kecil, tapi pandanglah kepada siapa engkau bermaksiat. Nyan untuk peubeudôh khauf. Nyan untuk peubeudôh raja. Jangan kamu memandang besar dosamu, tapi pandanglah lebih besar lagi rahmat Allah. Nyan untuk peubeudôh raja. Di mandua na, di tombol raja na, tombol khauf na. Ha, di mandua pakèk nyan, han jeuet saboh. Meunyoe tapakèk tok jangan pandang kepada besar dosamu, tapi pandang kepada lebih besar lagi rahmat Allah. Nyan membuat tanyoe gampang untuk melakukan maksiat. Karena nyang na bak tanyoe, nyang na tateugon tombol raja tadi, tombol khauf hantom teugon. Di sigoe teugon tombol khauf, sigoe teugon tombol raja. Remote bak jaroe droe maséng-maséng. Ha, nyang keu nyang keuneuk peugah inoe, di meunyoe reuncana neuk buka pintoe raja, yue kalon ma minhu ilaik, ma minhu ilaik, ha, apa yang Allah berikan kepada kita. Allah watée keuneuk peumeu'ah hamba, hana geuingat keu dosa nyang ipeubuet, nyan dum rahmat dan karunia nyang Allah berikan. Dan nikmat nyang Allah berikan, nyang nikmat nyan gara-gara tamaksiet, keu hana geutheun cit nikmat. Ha. Walaupun teuk na tanda, kadang-kadang bisa jadi nyan istidraj. Nyang namun nyang peureulée neupeugah, kebaikan Allah hana terhenti kepada geutanyoe sekalipun geutanyoe lam dosa. Nyan meudakalon kepada raja. Ha, pi meudaneuk buka pintoe khauf, ha, fasyhad ma minka ilaih, barang yang daripada kamu kepadanya Allah. Ar-raja wal khauf halani an musyahadataini. Bermula raja dan khauf itu dua boh hal daripada dua boh musyahadah. Karena memang sanggup untuk geumusyahadah. Raja dan khauf nyan dua boh hal daripada dua boh musyahadah. Tergantung peue atra nyang tamusyahadah. Peue musyahadah ma minhu ilaik, nyan menimbulkan raja, musyahadah ma minka ilaih, nyan menimbulkan khauf. Faman arada ay yaftah lahu babar raja falyashhad ma minallah lahu. Maka orang yang berencana bahwa geubuka lé Allah baginya pintoe raja, maka memperhatikan ia, melihat ia akan barang yang datang daripada Allah baginya. Pane barang nyan minal fadli, daripada karunia, anugerah, wal karami, kepemurahan Allah, wal is'af, bantuan Allah, wal altaf, kelembutan Allah. Fasayaghlibu alaihi hina idzin halur raja. Maka ketika memperhatikan kepada itu semua, maka lagi akan mendominasi di atasnya seseorang ketika itu oleh keadaan raja. Jadi, asa kita akan terbangkit, asa kita akan mendominasi pada diri kita ketika kita memperhatikan Allah penuh dengan sifat karunia dan rahmat, Allah penuh dengan pertolongan kepada hamba, Allah penuh dengan sifat kelembutan. Nyang meuingat keunan, raja harapan kepada Allah terbuka lebar. Wa man arada ay yaftah lahu babal khauf, dan orang yang berencana bahwa membuka, geubuka lé Allah baginya orang tersebut akan pintoe teumakot, falyashhad ma minhu ilallah, maka hendak melihat akan barang-barang yang darinya seseorang dia persembahkan kepada Allah. Pane barang nyan minal mukhalafah, menentang Allah, wal isyan, durhaka kepada Allah, su'il adab baina yadaih, brok adab di antara hadapan Allah. Nyoe taingat kepada buet geutanyoe maksiet keu Allah, menentang Allah, hana jroh adab dalam tajalani ibadat dengan Allah, fasayaghlibu alaihi hina idzin halul khauf. Maka selagi akan mendominasi di atasnya seseorang oleh keadaan khauf. Jadi, simpulan jih, untuk meningkatkan raja dan khauf nyan bukan sesuatu yang sulit, tergantung kepada diri kita masing-masing. Ketika kita ingin meningkatkan khauf, ingat kepada apa yang telah kita lakukan kepada Allah, untuk meningkatkan derajat, ingat kepada apa yang Allah lakukan ke kita. Allah lakukan ke kita atau kita lakukan ke Allah. Ka. Kemudian, paneuk-paneuk that, no? Rubbama afadaka fi lailil qabdi ma lam tastafidhu fi isyraqi naharil basti. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Terkadang-kadang memberi faedah oleh Allah akan engkau dalam malam kesusahan barang yang tidak kamu ambil faedah akannya pada bersinarnya siang kegembiraan. Kamu tidak tahu barang mana dari itu semua yang lebih dekat bagi kamu nisbah manfaat. Kadang-kadang ketika Allah memberi kepada kita, belum tentu Allah berikan dalam kondisi senang. Bisa jadi Allah memberikan dalam kondisi susah. Kumat. Terkadang-kadang memberi faedah akan kamu pada malam susah. Nyang idafah musyabbah bih kepada musyabbah. Makna jih susah nyang lagée malam. Sabab malam kan watée untuk istirahat. Malam watée leungang, kon watée usaha. Kon watée untuk jak keunoe jak keudeh. Jadi ketika geutasybih lé teungku, susah nyoe lagée malam, karena malam gelap hana terang. Ketika sidroe ureuëng watée ka susah kan seupôt, seupôt na disapu, susah that. Gelap. Gelap keadaan, gelap dunia. Jadi geutasybih susah lagée malam nyang gelap. Ha, geuidafah teuh musyabbah bih kepada musyabbah. Jadi fi lailil qabdi makna jih dalam kesusahan yang laksana gelap malam. Allah memberi faedah, geubri faedah keu tanyoe kadang-kadang dalam kesusahan. Faedah nyang hana tarumpok meunyoe dalam kesenangan. Karena Allah bri susah dan senang keu geutanyoe secara beriringan atau silih berganti, kata'aqubil laili wan nahar kheun lam kitab. Sama lagée silih berganti siang dan malam. Kondisi udeb manusia na lam susah, na lam seunang, sama lagée uroe malam, silih berganti. Nyoe ka uroe, enteuk ka malam, singoh ka uroe lom. Udeb tanyoe lagée nyan cit, nyoe teungoh seunang, tinggai tapreh sagai, siat teuk na susah. Enteuk watée ka susah, tinggai tapreh pajan trok seunang. Sabab banmandum na beurakhé jih, hana mungken terus menerus. Malah lam kalam hikmat ilikot geupeugah, ureuëng arif leubeh seunang keupada kondisi susah. Karena meunyoe lam kondisi susah, nafsu hana berperan. Nafsu geutanyoe han ék mumot, meunyoe tanyoe teungoh hana paih ulée. Tanyoe teungoh lam kondisi susah, teungoh lam kondisi mawoe, mawoe di istilah dayah laén lom, nyang meutamah nafsu. Nyoe mawoe nyang maksud susah lagée teutimpa saboh bala atau ujian. Teuh peumaté aneuëk teuh, meuninggai ureuëng syik, tutong rumoh. Nyan ék beudôh nafsu. Pane beudôh, teuh rumoh tanyoe baleue tutong, trok sidroe ureuëng inong tari jak dayah geutanyoe. Nyan keuh ngarang nyan tapeulét. Han tarumpok jak layani. Nyoe kan? Nyan makna jih nafsu hana berperan. Maka likot geupeugah ureuëng arif leubeh geugalak keu kondisi susah ketimbang kondisi seunang. Nyang keuh nyang maksud lam kalam hikmat inoe, kadang-kadang dalam kondisi susah Allah geubri faedah tertentu keu geutanyoe atau hikmat nyang ata nyan han teuntée tarumpok meunyoe lam kondisi seunang. La tadrun ayyuhum aqrab lakum nafa. Tidak kamu ketahui barang mana dari itu semua susah atau senang yang lebih dekat bagi kamu nisbah manfaat. Taqaddama, telah terdahulu di belakang, annal qabda tu'siruhul arifun, bahwa sungguh susah itu memilih atau mengutamakan akannya susah oleh orang arif, alal basti, di atas kondisi senang. Alasan lima fihi min adami hadzin nafsi, karena barang yang ada padanya kondisi susah daripada tidak ada keuntungan nafsu, wa wujudi qudratihim alal wafa bi adabih, dan karena barang yang ada padanya susah Wafa, daripada adanya kesanggupan mereka itu arif, alal wafa bi adabih, di atas menjalankan dengan adab-adabnya Allah, dunal basti, ketiadaan sanggup meunyoe lam kondisi senang. Ureuëng arif leubeh galak geuh keu susah, sehingga na cerita likot deh meunyoe lam jangka watée 30 uroe nyan hana geubi bala sapeue, nyan ka teuingat geuh eungkon-eungkon, teuingat geuh peue Allah ka tuwoe keu lôn, peue Allah na sayang lé keu lôn, ha, nyan ban teuingat geuh. Sehingga watée peurokheun lam hadis nyan Nabi sayang geuh keupada kaum Ansar, kon geulakée beugeupeutrön deumam. Kon makna geulakée deumam nyan beugeubi bala, tapi karena sayang. Jadi watée geubi musibah nyan salah saboh tanda sayang. Maka jih makna Allah hakikat droe ata. Watée Allah hana geupeutrok peue nyang tanyoe inginkan, nyan seucara hakikat nyan ka geubi. Ha, geubi nyang leubeh rayeuk lom. Memang kadang-kadang hana tasadari sagai. Jadi, geupiléh kondisi susah lé ureuëng arif, karena inan na keuntungan keu gobnyan. Pertama lé jeuet kontrol nafsu. Nafsu leubeh mudah geukontrol nyoe lam keadaan susah ketimbang nyoe lam keadaan seunang. Maka geupeugah lam kitab Jauhar nyan, lhée peukara nyang membuat manusia rusak. Yang pertama, muda, yang kedua, ada kekayaan, yang ketiga, ada kesempatan. Kadang-kadang meunyoe na péng hana keuseumpatan, han jalan cit. Na keuseumpatan, teubuka lebar, péng hana. Atau na keuseumpatan, na péng, tanyoe ka tuha ka loyo. Jadi meunyoe lhée boh meusapat bak manusia, nyan jeuet keu mafsadah, rusak. Penyebab mafsadah seseorang tiga, yang paling mendorong untuk terjadi kerusakan, kekayaan, sifat muda, dan ada lowong atau kesempatan. Meunyoe hana lhée boh nyan sulit. Maka jih inoe kondisi tanyoe lam keadaan susah, bék na keuseumpatan sapeue, bék na keukayaan, nyan paleng geuseunangi lé ureuëng arif. Karena ureuëng nyan hana sanggob lé untuk geupeuturot nafsu. Ureuëng nyan ka leubeh mudah geukontrol nafsu, geujaga adab beserta Allah ketimbang lam kondisi seunang. Wa qad yanfatih lahum min abwabil ma'arif ma la yanfatih lahum fil basti. Terkadang-kadang terbuka untuk mereka itu, ureuëng arif, daripada pintoe makrifah barang nyang hana terbuka untuk mereka itu dalam kondisi senang. Jadi, le that makrifah yang Allah berikan kepada ureuëng arif lam kondisi susah, yang kadang-kadang ata nyan hana meurumpok nyoe lam kondisi teungoh senang. Ka le takalon dum ureuëng-ureuëng jeuet keu waliullah gara-gara bak geualami keuhidupan gobnyan nyang sulit kan? Gara-gara bak geuhadapi keuhidupan nyang sulit, keukejaman, kejamnya keuhidupan, kadang-kadang ujong-ujong bisa menjadi gobnyan seorang wali. Inan membuktikan buat bahwa pintoe makrifah terbuka lebar ketika lam kondisi susah. Fa yanbaghi lil abdi ay ya'rif nikmatallah alaih fi lailil qabdi. Maka sepatutnya bagi seorang hamba bahwa mengenal ia akan nikmat Allah di atasnya hamba dalam malam susah. Makna dalam malam susah, dalam kondisi susah yang laksana malam. Kama ya'rifuha fi isyraqi naharil basti. Sebagaimana mengenal ia akannya nikmat Allah pada terangnya siang kesenangan. Karena barang yang dia ketahui, anna fil lail minal manafi' ma laisa fin nahar. Bahwa sungguh pada malam itu daripada manfaat-manfaat yang tidak ada pada waktu siang. Jadi, mamandum na nikmat Allah sebenarnya. Kadang-kadang nikmat Allah leubeh rayeuk pada watée malam. Maka malam nyoe geujadikan keu watée munajah. Malam watée untuk peugah haba ngon Allah, curhat ngon Allah, peudong malam tahajud. Kon watée uroe, uroe nyan watée untuk mita rezeki. Maka faedah nyang tarumpok leubeh le malam ketimbang watée uroe. Jadi, ata nyan beutasadari lé geutanyoe bahwa faedah nyang meurumpok lam kondisi susah leubeh le ketimbang faedah nyang tarumpok lam kondisi seunang. Falyakil ilma dzalik, maka hendak menyerah ianya hamba akan pengetahuan demikian kepada Tuhannya. Wal yuhsin dhannahu bihi, dan hendak memperbagus akan dhannya, dugaannya, bihi, dengannya Tuhan. Fa innahu la yadri ayyuhuma aqrab ilaihi naf'a. Karena seseorang hamba tidak menyadari barang mana dari keduanya, malam dan siang atau susah dan senang, yang lebih dekat kepadanya nisbah manfaat. Karena tanyoe hana tateu'oh peue leubeh manfaat siang, peue leubeh manfaat malam, Makanya karena hana tateu'oh, hana tateupat ata nyan, ka keuh pulang bak Allah keudeh. Serah kepada Allah, Allah yang lebih mengetahui. Dan tapeujroh zan mantong. Peujroh zan kepada Allah, karena tanyoe hana tateupat teuh yang lebih menguntungkan atau bermanfaat keu tanyoe. Peue manfaat lam kondisi susah, peue manfaat lam kondisi senang. Kama asyara ilaihi bil ayatil karimah, sebagaimana mengisyarah oleh Allah kepadanya dengan ayat yang mulia. Nah, ayat meunoe, "La tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a." Dalam ayat nyan jelas bahwa tanyoe hana tateupat teuh yang lebih manfaat keu tanyoe. Karena hana teupat pulang bak Allah, tapeujroh zan sagai. Maka ketika geubri susah, tanyoe bék apa-apa teuh. Tahadapi keususahan nyan, taingat hana treb pasti akan berlalu. Dan geuyue ingat kepada awaid, kebiasaan. Soe le Allah geubri seunang ngon geubri susah, pasti leubeh le geubri seunang. Berarti meunyoe Allah leubeh le geubri seunang ngon susah, pasti Allah akan kembali kepada kebiasaan. Manusia mantong pasti melakukan kebiasaan. Maka na istilah kebiasaan lama, nah. Nah, kebiasaan lama peue? Ata nyang ka lheueh pernah biasa peubuet jameun, walau ka treb geutinggai, saboh saat pasti terulang. Jadi Allah karena biasa geubri nikmat, geubri keuseunangan keu geutanyoe, sigoe-goe geubri bala. Geuyakini bahwa Allah akan kembali kepada kebiasaan. Ha, nyang meunan salah saboh konsep atau cara untuk memperkuat keimanan geutanyoe ketika menghadapi bala, cobaan, ujian dan kesusahan dalam udeb. Maka na istilah kheun badai pasti berlalu. Hana mungkin sabe-sabe lagée nyan. Jadi leubeh sering geubri nikmat malah ketimbang geubri bala. Jadi geupeujuroh zan, geupeujuroh zan ngon Allah. Wa tasybihul qabdi bil lail wal basti bin nahar majazun badi'. Beumula geutasybih susah dengan malam dan geutasybih seunang dengan uroe, itu majaz badi'. Majaz yang bagus. Wa qad taqaddama nahu, dan sungguh telah terdahululah umpamanya lam kalam Ustaz Saidi Abi Hasan radhiyallahu anhu. Ha, likot lam haba Abu Hasan Asy-Syadzili juga na kata-kata yang mengungkapkan bahwa kesusahan nyan laksana malam, kegembiraan laksana siang. Ho kalaman. Matali'ul Anwar. Nyan ya habéh dah deh. Cikun nilai sabab na jamé dak tu. Ha, apa padum trok? Na berita? Mana? Jadi dengan kurun. Na trok punan nan syekh dari Palestina. Piôh keunoe tateut, meunyoe lam jadual buet teungoh kureueng. Enteuk sama-sama ada peramé nan, mulai beton. Piôh siat. Dari Bireuen woe Banda. Kan. Matali'ul Anwar al-qulubu wal asrar. Bermula tempat terbit cahaya itu hati dan rahasia hati. Jadi cahaya ilahi dan hati manusia, tempat terbit cahaya adalah hati manusia. Cahaya hissi mata uroe, cahaya maknawi nyang keuh nur yang Allah berikan kepada manusia. Matali'ul Anwar al-qulub wal asrar, bermula tempat terbitnya cahaya, cahaya ilahi, itu hati dan rahasia-rahasia Allah. Jadi mata uroe terbenam di malam hari, tetapi tidak pernah hilang sama sekali, karena masih ada cahayanya yang dipantulkan oleh bulan. Jadi mata uroe hissi, yaitu mata uroe nyang takalon ngon mata ulée, ketika mata uroe terbenam watée seupôt, mantong na sisa cahaya jih nyang dipantulkan oleh bulan. Até manusia ataupun kalbu sebagai terbitnya cahaya daripada Allah, cahaya ilahi, lagée nyan cit. Cahaya tanyoe akan meredup, cahaya Allah akan meredup dalam até dan akan menghilang meunyoe teukeudi kondisi até geutanyoe bukan lam kondisi nyang gét, kondisi nyang buruk, kondisi nyang hana bersih, nyan cahaya ilahi nyang na lam até geutanyoe meredup atau bahkan menghilang. Tapi meunyoe até tanyoe ka bersih, nyan cahaya nyan akan trang benderang. Jadi matali' nyoe dari matla', matla' mahal tulu'i syamsi, tempat terbit mata uroe. Anwar atau nur Anwar nyan waridat atau kusyufat. Waridat sesuatu yang Allah berikan keu geutanyoe nyan kheun warid. Geuilham geutanyoe roh dalam taat, geuilham geutanyoe roh tapeubuet keubaikan, nyan kheun lam istilah tasawuf al-warid, jamak jih al-waridat. Warid nyan inspirasi ilahiyah, terjemahan jih. Inspirasi ilahiyah, berarti dari Allah datang kepada geutanyoe sehingga terinspirasi untuk melakukan kebaikan atau amal-amal kebaikan, untuk melakukan ibadat. Maka meuhana geubi waridat, tanyoe hana bisa warid kepada Allah. Pakon tanyoe bisa warid datang kepada Allah? Karena geubi waridat. Maka peureulée kepada waridat-waridat nyan. Jadi anwar nyoe adalah waridat nyan, geubi waridat lé Allah. Nyang gara-gara waridat nyan mendekatkan diri tanyoe kepada Allah. Maka matali' anwar wal qulub, matali' anwar al qulub wal asrar. Tempat teubiet cahaya ilahi adalah hati dan rahasia hati. Nujumul ilmi wa aqmarul ma'rifah wa syumusut tauhid matali'uha. Bintang ilmu, mata uroe, buleuen makrifah dan mata uroe tauhid, itu tempat iteubietnya cahaya. Sumber cahaya ilahi ketika seseorang betul-betul telah bertauhid dan makrifah kepada Allah dan memiliki ilmu. Meunyoe kana ilmu nyang laksana bintang, makrifah laksana buleuen, tauhid laksana mata uroe ka jeulaih terang benderang, hana dipengaruhi lé persoalan-persoalan syubhat, nyan menjadi matali' tempat terbitnya cahaya ilahi. Wa maudhi' syuruqiha qulubul arifin, tempat bersinarnya cahaya-cahaya ilahi itu hati orang arif, wa asraruhum, dan rahasianya hati mereka. Wa hadhihi, dan ini dianya itu cahaya hakikat, minal matali' ruhaniyah, daripada tempat terbit rohani, roh, bikhilafi anwar hissiyah, dengan berbeda cahaya hissi. Cahaya hissi nyang keu mata uroe. Cahaya yang bisa diperdapat lé hawas. Ha, meunyoe cahaya yang ruhani bunoe hana bisa diperdapat lé hawas. Jadi cahaya ilahi nyan sumber jih daripada tauhid, makrifah dan ilmu, tempat sinar jih nyang keu até ureuëng arif. Ha, beda ngon cahaya hissi, cahaya hissi di bak langét mata uroe. Qala fi Lataifil Minan, kheun Ibnu Athaillah lam kitab Lataifil Minan, wa'lam, ketahui olehmu, annallaha subhanahu wa ta'ala, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala, idza tawalla waliyan, sana qalbah al-aghyar, wa harasahu bidawamil anwar, hatta laqad qala ba'dul arifin, idza kana Allah subhanahu wa ta'ala qad harasa sama' bil kawakib wa syuhub, kaila yastarika sam'a minha, wa qalbul mu'min aula bidzalik. Ketahui olehmu bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha Sucinya Allah dan Maha Tinggi, apabila telah menjaga, mewilayah, ianya Allah akan sidroe wali, niscaya sana qalbah, neujaga lé Allah atau neulindungi akan hatinya wali, al-aghyar, akan sesuatu daripada nyang kon Allah. Aghyar nyan jamak dari ghir. Nyoe aghyar lam pandangan sufi, sesuatu yang mengisi hati kamu, menjauhkan kamu daripada Allah, nyan kheun aghyar. Nyoe terjemahan umum aghyar, yang ghairullah, nyan kheun aghyar. Nyang kon Allah mandum geuanggap aghyar. Jadi wali meunyoe ka geulantik, geuangkat lé Allah, nyoe geulindungi até gobnyan daripada aghyar. Wa harasahu, geujaga, harasa, arih, harasa bidawamil anwar, geujaga akannya até dengan terus-menerus mendapat sinar ilahi. Sehingga sungguh kheun lé sebahagian ureuëng arif, apabila ada Allah Subhanahu wa Ta'ala sungguh neujaga akan langét dengan bintang, wasyuhub, dan bintang berekor atau meteor. Syuhub jamak dari syihab, bintang meteor. Kaila yastariku sam'a, supaya tidak dicuri-curi pendengaran lé iblis nibaknya langét. Karena iblis nyoe jameun yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, barangkasoe jeuet ék keudéh u langét, adak iblis pih jeuet. Lheueh lahé Nabi Muhammad geutôb pintoe langét mandum, sehingga iblis han jeuet lé ék keudéh. Watée han jeuet lé ék keudéh, karena jih pingin tahu teuntang ata-ata gaéb, ulôn mineuk peugah bak dukon-dukon, jak deungoe bak pintoe langét. Watée deungoe, geurhom ngon tungoe apui nuraka. Nyang keu nyan nyang taeu lé tanyoe rhot bintang beurekor. Nah, taeu bintang rhot, padahai nyan ubé buet kon bintang rhot, geurhom Iblih atau jin nyang jak deungoe-deungoe bak pintoe langét. Sabab lam ayat dia, "Walaqad ja'alna fis sama buruja wa zayyannaha lin-nadhirin wa hafidnaha min kulli syaithanir rajim illa manistaraqas sam'a wa atba'ahu syihabum mubin." Jadi, Kami jaga akannya langit daripada setiap syaitan yang terkutuk, kecuali syaitan-syaitan yang mencuri berita daripada malaikat. Istaraqa nyan jak cue berita, jak deungoe berita bak malaikat teuntang ata gaib-gaib. Ti treun u donya, ipeugah di bak dukon. Geurhom ngon teungoh apui. Nyan jin nyang ka geurhom ngon teungoh apui nyan jeuet keu geunteut. Ha, nyang geupeugah lam kitab jeuet keu jin peusesat ureuëng. Kon peusesat akidah maksud jih. Ipeusesat tawoe teungoh malam, padahai simpang woe rumoh tanyoe rot wie. Tawét uneuen, ka keudeh lam blang rot. Ha, honda-honda ka lam blang. Ha. Keu lé ureuëng tanyoe geunteut. Nyang geunteut nyan jin-jin nyang jak deungoe haba rahsia malaikat nyang ka geurhom ngon teungoh nuraka. Nyang nyan, jadi meudum langét nyang sumber cahaya hissi Allah neujaga, ulom até manusia. Ha, até para wali, ha, nyang ka geuhiasi deungon cahaya, langét nyang ka geuhiasi deungon cahaya hissi, Allah neujaga. "Wa hafidnaha min kulli syaithanir rajim." Nyang kan jeulaih lam Al-Quran, "Kami jaga akannya langit daripada syaitan yang terkutuk." Berarti até sidroe wali nyang ka geupeunuhi deungon cahaya ilahi, pasti geujaga lé Allah. Nyang keuh maksud meunoe ayat tu, "Idza tawalla waliyan sana qalbah al-aghyar." Apabila Allah ka geulindungi, ka geulantik, geuangkat sidroe wali, Allah akan melindungi hatinya daripada aghyar dan geujaga bidawamil anwar dengan terus-menerus mendapat sinar cahaya Allah. Ka, faqalbul mu'min aula bidzalik. Maka até ureuëng mukmin tu leubeh aula dengan demikian mendapat penjagaan. Di dum langét nyang ka geusinari dengan cahaya hissi, Allah geujaga. Ulom até ureuëng beriman nyang ka geusinari dengan cahaya ilahi, pasti leubeh aula geujaga. Neukheun keudroe lé Allah Taala pada barang nyang geuhikayah akannya barang daripada Allah lé Rasul. Nyang watée meunan berarti nyan hadis kudusi. Kiban neukheun lé Allah dalam barang nyang geuhikayah lé Rasul, yaitu hadis kudusi, "Lam tas'ani ardi wala samai, wa wasa'ani qalbu abdil mu'min." Hana dipeulot akan lôn lé bumoe lôn dan hana lé langét lôn, tapi dipeulot akan lôn oleh até hamba lôn nyang beriman. Allah hana bisa, alam donya dan langét nyoe tidak mampu memuat Allah. Han lot Allah. Nyan bèk neupahami keupada hulul. Donya dan langét han lot Allah. Tapi lam até ureuëng mukmin lot Allah. Nyang geuai lam kitab peue makna lot Allah lam até hamba nyang mukmin, até para wali, Allah dapat ditangkap dan masuk dalam até ureuëng mukmin. Teuntèe tatangkap dan masuk lam até tanyoe kon hulul zat Allah. Makna jih até geutanyoe meunyoe ka sempurna ka gleh, peue mantong nyang tapeubuet mampu meumandang Allah, teuingat keu Allah lam até tanyoe sabe. Peulom nyoe ureuëng nyang ka trok makam fana, cit sabe-sabe Allah lam até gobnyan peue nyang geupeubuet. Sehingga adak tanyong lé gob, droe-droe geuh ka tuwoe, Allah kheun. Soe blah rot nan? Allah. Soe dalam? Allah. Peue mantong nyang kalon? Allah. Nyang nyan makna lam até ureuëng mukmin lot Allah. Kon lot Allah hulul inan. Tapi makna jih, até ureuëng beriman bisa menangkap dan memasukkan dalam até gobnyan peue mantong nyang geulakukan lé gobnyan selalu Allah. Tapi meunyoe donya dan langét hana sanggob. Nyan makna hana ipeulot lôn lé bumoe lôn dan lé langét lôn, tapi ipeulot lôn lé até hamba lôn nyang beriman. Fanzur rahimakallah, maka perhatikan olehmu, semoga geubri rahmat akan kamu lé Allah, hadzal amral akbar, akan ini perkara yang rayeuk yang diberikan akannya perkara yang rayeuk tersebut akan ini hati, hatta sara li hadhihi rutbah ahlan, sehingga jadi ianya hati bagi ini kedudukan itu mendapat kelayakan. Dum bumoe dan donya nyang leubeh rayeuk dari geutanyoe hana layak untuk berada Allah dalam bumoe dan langét, tapi lam hati ureuëng beriman layak geujadikan lé Allah berada Allah, teuntée kon berada makna hulul. Oleh hadza, karena ini, qala Syekh Abu Hasan, kheun Syekh Abu Hasan radhiyallahu an, "Lau kusyifa an nuril mu'min al-asi la tabaqa ma bainas sama wal ard. Fama dzannuka binuril mu'min al-muti'?" Seandainya disingkapkan hijab daripada cahaya ureuëng mukmin nyang maksiat, ureuëng na beriman lam até, lam dada, tapi maksiat keu Allah, teuntée mantong na cahaya Allah lam até gobnyan. Walau maksiat, tapi mantong na iman. Teukeudi geubuka hijab lé Allah, deuh taeu cahaya ureuëng nyang beriman nyang meulakukan maksiat, meulapéh-lapéh, meutindéh-tindéh cahaya peunoh dari donya trok u langét. "Fama dzannuka binuril mu'min al-muti'?" Maka apa sangkaan kamu dengan cahaya orang beriman yang melakukan ketaatan? Dum ureuëng maksiat mantong kareuna na keuimanan lam até, meunyoe geupeubuka hijab deuh takalon cahaya tumbôh u langét, kiban keuh meunyoe ureuëng mukmin nyang taat, teuntée leubeh rayeuk lom cahaya. Nyan han item muphom kareuna tanyoe hana deuh takalon cahaya nyan. Tapi meunyoe ureuëng nyang ka biasa mulazamah ngon para waliullah, sigoe-goe deuh kalon cahaya bak wali nyan. Nyang jinoe nyang hék teuna syubhat. Kadang-kadang ka bak tanyoe patokan ngon amrun khariq. Nyoe patokan ngon amrun khariq, ureuëng peusihir pih na amrun khariq. Man patokan jih keuh keu geutanyoe, nyang keuh lagée nyang ka lheueh peugah-peugah baroe tu. Keutika dicela na beungéh keuh, salah saboh tanda wali kan nyan. Bék seunang watée ureuëng pujoe tok, seunang watée le peungikut tok, watée na ureuëng cela, ka karu. Watée na ureuëng cela, balah cela keu gob. Takheun keu gob lom. Lagée nyang gaka dong gob meunan. Takheun tanyoe, tanyoe pih hana tapeubrée. Takheun keu gob. Jadi peugah hana beutôi tanyoe, pih tanyoe balek seurang, peugah hana beutôi, hana beutôi gob. Nyan meunyoe lagée nyan kon salah saboh ciri-ciri wali. Kan, na dapat lanjut nyoe jilai beutôi. Walaqad sami'tu Syaikhana Abal Abbas. Dan sungguh lôn deungoe akan gurée kamoe Abu Abbas radhiyallahu an. Abu Abbas nyoe gurée daripada Ibnu Athaillah. Yaqulu, geukheun lé Abu Abbas, "Lau kusyifa an haqiqatil wali la ubida." Seandainya dibukakan daripada hakikat wali, sungguh disembahkan akannya. Nyoe wali nyoe geubuka hijab lé Allah, deuh takalon gobnyan peunoh deungon cahaya tumbôh u langét, nyan ureuëng-ureuëng nyang jahé, ureuëng-ureuëng nyang awam akan menyembah. Pike nyan Tuhan. Li'anna ausafahu min ausafih wa nu'utahu min nu'utih. Karena sifat para wali itu daripada sifat Allah, dan na'at, karakter nyang na bak wali nyan teumasuk pada karakter Allah. Di sifat nyang na bak gobnyan sama lagée sifat Allah, peue mantong nyang na peurangai bak gobnyan sama lagée peurangai Allah. Nyang sama lagée, "Innallaha khalaqa Adam bisuratih." Jadi bék teutem meurumpok haba-haba nyan bék muskil lé. Tanyoe ureuëng beuet meunan jeuet muskil. "Innallaha khalaqa Adam bisuratih," meunan jeuet Allah geucipta Nabi Adam deungon surah. Surah kan meunan jeuet rupa atau gamba. Berarti kon meunyoe peureulée neuk kalon Allah, kalon Nabi Adam, kon meunan. Makna Allah geucipta Adam bisuratih, sifat nyang geumiliki lé Allah na bak Nabi Adam. Toh sifat Rahman, kasih sayang, Rahim, sifat kelembutan, sifat bersyukur, sifat bersabar. Nyang makna Allah geupeujeuet tanyoe manusia, geubi bak tanyoe sifat nyang na bak droe geuh. Bak binatang ka hana. Ha, nyan makna, kon makna jih meusaboh sifeut tanyoe ngon sifeut Allah. Jadi para wali nyoe maka jih geupeugah ketika memandang wali membuat tanyoe teringat kepada Allah. Karena bak wali nyan na akhlak-akhlak atau sifat-sifat yang geumiliki lé Allah na bak para wali. Maka teukeudi geubuka hijab, wali nyoe jeuet keuseumbahan ureuëng. Karena sifat-sifat Tuhan na pada wali. Tapi kon makna sifat Tuhan na bak wali, sifat nyang lam arti kata musyarikat. Sabab laisa kamitslihi syai'un, peue mantong nyang na bak ureuëng laén teutap hana sama lagée nyang na bak Allah. Qala, berkata ianya Abu Abbas lom, "Walaqad akhbarani ba'dul muridin," sungguh dicerita akan lôn oleh sebahagian muridin, sebahagian ureuëng-ureuëng yang ka memiliki kemauan untuk melakukan perjalanan menuju kepada Allah, nyang kheun murid, ureuëng kana iradah. Qala, geukheun lé sebahagian murid, "Sallaitu khalfa syaikhi salatan," lôn seumayang saboh seumayang di likot gurée lôn. "Fatasyahadtu ma bahara akli," maka lôn saksikan akan sesuatu yang menyilaukan akal lôn atau mengagumkan akan akal lôn. Wa dzalika, beuna demikian, anni syahidtu, bahwa sungguh lôn, lôn kalon akan badan syekh, badan gurée, wal anwar qad mala'athu, cahaya sungguh meliputi, memenuhi akannya badan syekh. Wambasat anwar min wujudi, dan tersebarlah cahaya-cahaya daripada wujudnya syekh. Jadi, na sebahagian murid jameun geupeugah, dari seumayang likot gurée geuh, na sesuatu yang membuat akal gobnyan silau, hana seumiké, yaitu geukalon badan gurée geuh bersinar. Itu nyoe na seumayang sampai lampu lé. Ha. Bersinar akal badan gurée, dia kan peunoh ngon sinar. Ha, sehingga hana gét deuh droe geuliek. Hatta anni lam astati' nadhra ilaih, sehingga bahwa sungguh lôn hana lôn sanggupi akan memandang kepadanya, kepadanya sinar, kepadanya gurée. Sangking le that sinar sehingga hana sanggup geupandang, silau. Memang lagée nyan, lagée na geupeugah bak teumpat laén, pakon ureuëng arif tiga geupajoh makanan. Tapi hana teumbon, karena rupajih wirid nyang gobnyan baca nyan membuat badan seuuem. Ketika seuuem badan, karena pemanasan lam tuboh, jadi lemak nyang gobnyan pajoh dari makanan bunoe gadôh keudroe, hana payah olahraga. Nyan meunyoe ureuëng nyang ka tiga wirid. Kayée ureuëng tiga wirid dak lé pajoh makanan, hana peue. Hana keuji lam pandangan agama. Tapi beutôi-beutôi tiga wirid, nyan lé pajoh makanan, teungeut meukeunong-keunong. Atau na wirid bak phon sagai, lé phon teungeut laju. Ha? Hana that-that droe teuh lé. Nyang ureuëng nyan hana, memang beutôi-beutôi wirid nyan bisa membuat badan jadi panas, jadi seuuem. Oh, kalau mak. Oh, kabeh. Falau kusyifa, qala, berkata Abu Abbas lom, falau kusyifal haq, kasyafal haqqu ta'ala an musyrikati anwari qulubi auliyaih, lam tawa nurus syamsu wal qamaru min musyrikati anwari qulubihim. Geukheun lé Abu Abbas, seandainya dibuka, geubuka oleh Allah yang Maha Benar daripada musyrikat. Musyrikat nyan sinar. Sesuatu yang menyinari musyrik. Jamak jih musyrikat. Daripada sinar-sinar cahaya hati para aulianya Allah. Lantawa nurus syamsi, sungguh tertutuplah cahaya mata uroe dan cahaya bulan daripada sinar cahaya hati mereka itu para wali. Jadi, meunyoe Allah geupeudeuh, geubuka hijab, deuh takalon lé geutanyoe cahaya nyang geumiliki lé para wali, niscaya tertutup ubena cahaya mata uroe dan cahaya buleuen. Nyan ngon sidroe wali mantong, man pulom ratusan ribuan para wali. Wa aina nuru syamsi wal qamar min anwarihim? Di mana letak cahaya matahari dan bulan memandang ngon cahaya mereka itu? Talo neupeugah. Hana pat iduek cahaya buleuen dan mata uroe memandang ngon cahaya para wali. Asy-syamsu yatra 'alaihal kusuf wal ghurub. Mata uroe datang ateuehnya mata uroe oleh gerhana dan terbenam. Mata uroe na ilôb, tailôb ka gadôh cahaya. Mata uroe sigoe-goe na gerhana. Wa anwaru qulubi auliya la kusufa laha. Cahaya hati para aulia Allah tidak pernah gerhana baginya cahaya hati tersebut. Wala ghurub, dan tidak pernah terbenam. Nyan beda. Jadi, meunyoe cahaya até para aulia geubuka hijab lé Allah, talo cahaya mata uroe ngon buleuen. Karena cahaya mata uroe sigoe-goe na gerhana, teuk sigoe-goe teuka seupôt ka itôb ka, ka ilôb hana lé cahaya jih, ka padam. Tapi cahaya hati para aulia tidak pernah padam, hana pernah gerhana. Kadzalika qala qailuhum, meunan cit geukheun lé ureuëng nyang kheun dari mereka itu kalangan ureuëng aulia, peue geukheun, "Inna syamsan nahar taghrub bil lail, wa syamsul qulub laisat taghib." Mata uroe siang hari terbenam dengan masuknya waktu malam, mata uroe até tidak pernah ia itu terbenam ia, tidak pernah hilang. Nurun mustauda' fil qulub madaduhu minan nuril alwarid min khazainil ghuyub. Cahaya yang disimpankan dalam hati para waliullah, madaduhu, bantuannya itu bersumber daripada cahaya yang datang daripada khazanah kegaiban. Khazain, perbendaharaan ata-ata nyang gaib. Pat perbendaharaan ata-ata nyang gaib nyan? Di sisi Allah. Berarti bantuan kepada cahaya yang tersimpan dari dalam até para aulia bersumber daripada cahaya yang datang dari perbendaharaan yang gaib. Jadi sumber nur hamba Allah yang saleh atau para waliullah bersumber dari perbendaharaan kegaiban. Jadi cahaya yang selalu menerangi relung kalbu atau relung hati hamba-hamba waliullah sesungguhnya berasal daripada cahaya yang bersumber daripada perbendaharaan gaib. Itu cahaya-cahaya yang bersumber daripada Allah. Nurul yakin al-mustauda' fil qulub yustamaddu wa yatazayadu dhiya'uhu minan nur al-warid min khazainil ghuyub. Cahaya keyakinan yang disimpankan dalam até para wali dikutip, diambil, wa tazayad, bertambah-tambah sinarnya, cahayanya, berdasarkan daripada cahaya yang datang dari perbendaharaan kegaiban. Wa huwa, dianya cahaya yang bersumber daripada perbendaharaan kegaiban, nurul ausaf azaliyah, itulah cahaya sifat-sifat azali, cahaya-cahaya sifat Allah. Maka likot na kalam hikmat idéh, Allah menyinari alam bi asarih, dengan bikinannya. Allah menyinari para wali bi ausafih, dengan sifatnya. Allah geupeusinari donya ngon mata uroe. Sehingga gara-gara na mata uroe nyoe, peue-peue nyang na bikinan Allah nampak jelas deuh takalon lé geutanyoe. Allah geusinari até para wali bi ausafih, dengan sifat azali nyang na bak Allah. Nyang kinan beda. Meunyoe donya nyoe kon geusinari ngon sifeuet, geupeugét makhluk laén tukang peusinari donya. Lé geupeugét alam, alam nyoe seupôt, geupeugét mata uroe untuk peusinari alam. Tapi até para wali geupeusinari kon ngon makhluk, dengan sifat droe nyang azali. Hai geupeugah mata uroe ngon sifat Allah cit, ngon sifat kudrah. Tapi nyang beulai neupeugah na wasitah. Jadi meunyoe alam nyoe geupeusinari lé Allah ngon wasitah mata uroe, nyang mata uroe nyang makhluk. Tapi até para wali geusinari lé Allah kon ngon wasitah makhluk, langsung keu droe. Nyan beda. Walaupun secara hakikat dia mandum dari Allah cit, tapi na wasitah ngon hana wasitah, nyan lagèe beda jih. Oh, lom ya. Jadi, oh, jadi lah, agak dah. Kama zakarnahu, sebagaimana kami sebut akannya daripada Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu an, qabla hadza, sebelum ini. Ha, di likot kali peugah juga bahwa cahaya yang Allah berikannya bersumber daripada droe Allah. Wa qad taqaddama min kalamil muallif rahimahullahu taala, anarat zawahir bi anwari asarih wa anarat sarair bi anwari ausafih. Nyang dalam peugah tadi. Dan sungguh telah terdahulu nibak kalam musannif likot, semoga geubri rahmat akan nyang musannif lé Allah, kiban geupeugah di likot, anarat zawahir, menyinari ianya Allah akan alam zahir, alam hissi, dengan cahaya bikinannya Allah, cahaya makhluknya Allah. Wa anarat sarair, dan menyinari akan rahasia hati para wali, bi anwari ausafih, dengan cahaya sifatnya Allah. Makanya, cahaya ataupun waridat nyang geumaksud bunoe, nyan geuartikan inoe nur keyakinan. Cahaya keyakinan kepada Allah nyang na bak para wali. Lam pandangan tasawuf, nur nyang na bak geutanyoe meunyoe peurtama that ilée laif atau dhaifan. Ibarat sama lagée cahaya buleuen. Cahaya buleuen nyoe watée hilal kan, watée buleuen phon, buleuen dua, buleuen lhée nyan kan redup bacut. Nyan baru makin lama peungeuh, peungeuh sampai trok bak tingkat bulan purnama. Cahaya keyakinan lam até hamba peurtama leumoh, sama lagée cahaya buleuen. Keutika mantong leumoh, nyan geukheun nurul Islam. Dudoe meuningkat, meuningkat jeuet keu nurul iman. Dudoe meuningkat jeuet keu nurul ihsan. Watée ka trok cahaya nyang na lam até hamba tingkat nurul ihsan, Watée nyan keu teutôp ubena wujudul akwan. Nyang nyan baru teusom Rabbi, teusom akwan leumah Rabbi ketika kana nurul ihsan. Arti istilah nur lam tasawuf lhée boh. Nurul Islam, nurul iman, dan nurul ihsan. Karena sidroe hamba seulama jih mantong disibukkan deungon ibadat zahir, seumayang, puasa, haji, zakeuet, seudeukah, dan laén-laén, nyang geupeunan hamba nyan mantong makam Islam. Ketika ka beupindah beuranjak bacut untuk membersihkan até, peugleh até deungon cara takhliyah, pinah ata-ata nyang hana gét, tahliyah, hiasi ata-ata nyang gét. Hal nyan tapastikan keikhlasan dalam beramal, iék makam keupada makam iman. Ketika beramal tanyoe kon lé untuk seukeudar peugleh até, tapi beramal untuk roh, beramal untuk rahasia até, yaitu memikirkan dan memandang Allah dalam setiap beramal. Ka trok keupada tingkatan an ta'budallah ka'annaka tarah. Nyan berarti tanyoe ka iék makam ihsan. Beda tasawuf deungon ulama fuqaha. Meunyoe fuqaha geudahulukan iman ateueh Islam, karena salah saboh syarat sah beramal adalah iman. Tapi lam pandangan sufi, geupeuawai Islam dudoe iman. Tapi hana meunantang. Makna jih meunoe, tanyoe meunyoe mantong tadahulukan amal zahir, nyan makam tanyoe makam Islam. Dudoe baru iék keupada iman. Iman nyang geumaksud lé fuqaha idéh, nyan iman lam arti kata tasdiqu ma jaa bihin nabi. Ureuëng nyang hana membenarkan peue nyang geupeugah lé Nabi, hana geubenarkan keupada peue risalah nyang geubawa lé Nabi, gobnyan hana kira mukmin. Nyoe ureuëng hana mukmin, han sah beuramal. Maka dalam fikih geutakadum iman deungon Islam. Islam amal jawareh, iman berarti keuyakinan iktikeuet até. Tapi iman nyang geuistilah lé ulama tasawuf nyang geupeugét keu level 2, kon iman nyang geumaksud lé fuqaha. La musyahata fil istilah. Arti hana geujak meuhabéh bak istilah. Nyang istilah mantong. Ti istilah lam fikih iman salah saboh syarat untuk sah beuramal, ulôn meunyoe amal-amal nyang na geusyaratkan niat. Sinawi deh ureuëng nyang niet kan harôh beu-ureuëng mukmin, nyang hana mukmin han sah niat. Nyan iman nyang maksud deh iman makna tasdiqu ma jaa bihin nabi. Iman nyang maksud makam iman inoe dalam kitab tasawuf, nyoe ureuëng nyang beuramal gobnyan ka berpindah dari sekedar amal zahir secara hissi, ka berpindah kepada amal kalbi, yaitu mengisi hati gobnyan dengan keikhlasan, menghilangkan sifat yang tidak bagus, menghiasi dengan sifat yang bagus. Nyan nyang maksud iman inoe. Di beda istilah iman sagai, maka level jih beda. Lam fikih level iman level paling bawah, lam tasawuf level iman level 2. Tapi iman nyang geuistilah lé tasawuf kon iman nyang maksud lé fikah, na beda bacut. Ha, meunan ka muskil nyang idéh awai iman ko inoe pakon ka awai Islam ilée dudoe iman. Ka. Memang beda-beda istilah. Ada peugah memang beda-beda istilah. Ureuëng nyoe kan menurut kacamata droe, karena ureuëng ka leubeh dekat ngon Allah. Di cara lôn laén lom. Ka habéh nyang saboh. Oh, lanjut lom nyoe, nurun yaksyifu laka bihi an asarih, wa nurun yaksyifu laka bihi an ausafih. Lanjut Ibnu Athaillah lom, nurun yaksyifu laka. Ada cahaya yang menyingkapkan, ianya cahaya bagi kamu, menyingkap ianya Allah bagi kamu dengannya cahaya, an asarih, daripada ciptaannya Allah. Wa nurun, dan ada cahaya yang menyingkap ianya Allah bagi kamu dengannya cahaya daripada sifat-sifatnya Allah. Jadi na cahaya nyang ngon gara-gara cahaya nyan Allah geusingkap bak geutanyoe deuh takalon alam. Na cahaya nyang gara-gara cahaya nyan Allah geusingkap bak tanyoe sehingga deuh takalon sifat Allah. Jadi dua boh cahaya yang berbeda. Cahaya ciptaan Allah, cahaya mata uroe, Allah menyinari alam untuk manusia bisa menyaksikan segala ciptaan Allah. Adapun cahaya ilahiyah, Allah berikan geutanyoe untuk mampu geutanyoe menyaksikan Allah melalui benda-benda ciptaan-Nya. Karena meunyoe hana geubi cahaya ilahi, watée takalon ciptaan Allah, berhenti ciptaan sagai. Hai donya nyan ata geupeujeuet lé Allah. Ka keuh inan sagai. Laôt ata Allah peujeuet, manusia Allah peujeuet. Ka keuh inan sagai. Sehingga watée meumandang laôt, teuhenti 'an laôt han trok keupada Allah. Keutika meumandang gunong, teuhenti 'an gunong han trok keupada Allah. Hana watée takalon masnuk teuingat keu sanéh. Nyan gara-gara hana nur ilahi. Jadi nur nyoe na dua boh, na nyang menyingkap teuntang alam, na nyang menyingkap teuntang sifat Allah. An-nur al-mudraj bil hawas yaksyifu laka bihi an asarih. Cahaya yang diselipkan, mudraj nyan geuselip ataupun geubi secara berangsur-angsur, tadrij. Hadis mudraj deh hadis yang diselip ucapan perawi dalam hadisnya. Nur al-mudraj, cahaya yang diselip atau geubi berangsur-angsur bil hawas, dengan sesuatu yang nampak ngon mata, yaksyifu laka, itu dapat membuka bagi kamu dengannya cahaya tersebut daripada ciptaannya Allah. Wa hiya al-akwan, dianya ciptaan Allah itulah al-akwan al-muhdasah, alam yang dibaharukan, alam yang diciptakan oleh Allah. Wa laisa laka ila dzalik kabir hajat, tidak kamu kepada demikian itu besar hajat. Ha, hana rayeuk that peureulée kata nyan. Sabab dalam seupôt pih ureuëng buta geuceurita Imam Haddad bunoe, kan jeuet keu manusia cit, walaupun dalam keadaan buta. Jadi peureulée kepada cahaya hissi hana brat that rayeuk faedah meunyoe tabandeng ngon cahaya ilahi. Illa min haitsu yustadallu bihi alal mu'assir, kecuali dari sekira-kira dijadikan dalil dengannya cahaya hissi di ateueh pencipta jih. Meunyoe ngon cahaya yang Allah berikan menyinari alam nyan mampu tajadi dalilkan, tajadi dalil untuk menemukan Allah, untuk tateupeue tayakin na Allah, nyan na manfaat. Meunyoe hana, ka keuh hana manfaat. Wan nur al-mustauda' fil qulubi yaksyifu laka bihi an ausafihil azaliyah. Bermula cahaya yang disimpankan dalam até para wali itu membuka bagi kamu dengannya cahaya tersebut akan sifat-sifat Allah yang azali, hatta taraha iyanan, sehingga kamu lihat sifatnya yang azali laksana melihat sesuatu di depan mata. Wa fi hadza ghayatun bughyatika, dan pada ini itu sehabis-habis kebutuhan kamu. Wa bihi syarafu qadarika, dan dengannya cahaya ini mulialah kedudukan kamu, wa manzilatika, dan derajat kamu. Id bidzalika tatahaqqaq, karena dengan demikian cahaya kamu bisa memastikan pada makrifah Allah, wa tarfa' fil musyahadah, dan kamu bisa menaikkan derajat pada musyahadah Allah, wa la tahtaj ila dalilin yadulluka, kamu tidak butuh lagi kepada dalil yang menunjukkan akan kamu. Meunyoe tanyoe ka na nur ilahi lam até, nyan geutanyoe ka trok makam musyahadah. Watée ka trok makam musyahadah, hana peureulée lé keupada dalil. Man lam kitab Tauhid, "Fanzur ila nafsik sumantaqili" lagoe peugah, nyan keu ureuëng nyang gohlom na nur ilahi. Mantong menjadikan dalil gobnyan keupada alam. Maka beda muridin ngon muradin, meunyoe muridin geujadikan dalil na Allah bak alam, meunyoe muradin geujadikan dalil na alam bak Allah. Balik. Jadi, meunyoe ureuëng ka trok makam arifin atau makam wasilin, ureuëng nyan geuteupeue na alam, lheueh geuteupeue na Allah. Awai geuteupeue na Allah, baru geuteupeue na alam. Meunyoe kon, tajadikan alam sebagai wasilah untuk tateupeue na Allah. Jadi, alam nyoe sebenarnya hana manfaat kecuali min haitsu yustadallu bihi alal mu'assir. Meunyoe na tajadikan alam nyoe dalil ateueh mu'assir. Nyan hana manfaat. Tapi cahaya yang Allah berikan lam até para wali mampu menyingkapi sifat-sifat yang azali Allah sehingga nampak musyahadah bak ureuëng nyan. Peue mantong nyang kalon, nyan keuh nyang ka trok makam, na mantong perbuatan kon perbuatan droe, perbuatan Allah, peue mantong nyang wujud kon wujud droe, wujud Allah, peue mantong kudrah kon kudrah droe, kudrah Allah, peue mantong nyang geukalon ubena sifeuet-sifeuet nyang teujadi bak alam nyoe, mandum nyan sifeuet Allah. Nyang geukheun makam musyahadah. Wa hadza furqanun baina ma bainan nurain. Ini perbedaan antara dua boh nur. Beda that kan? Nyoe nur phon meunoe hanya menyinari, mampu melihat alam. Nyoe nur nyoe mampu melihat sifat Allah. Qala fi Lataifil Minan, nurus syam tusyhad bihil asar, nurul yakin tusyhad bihil mu'assir. Geukheun lé Ibnu Athaillah lam kitab Lataiful Minan, cahaya matahari dilihatkan dengannya akan ciptaan Allah. Cahaya keyakinan mampu dilihatkan dengannya akan Sang Pencipta. Jadi, cahaya keyakinan melihat Sang Pencipta, cahaya matahari hanya mampu melihat ciptaan-ciptaannya. Qala, berkata Ibnu Athaillah lom, "Walana fi hadzal makna," bagi kami pada ini maksud, itu na dua boh bait. Teuh dua boh bait nyan, hazihi syam qabalatna binurin, wali syamsil yakin abharu nuran, ra'aina bihazihi an-nura, lakin bihataika kara'ainal munira. Ini matahari yang ada di langit menghadap akan kami dengan membawa cahaya. Wali syamsil yakin, bagi matahari keyakinan itu lebih hebat lagi berkilau nisbah cahaya. Fara'aina bihazihi, maka kami melihat dengan ini matahari yang di langit akan cahaya, lakin bihataika qad ra'ainal munira. Tetapi dengan itu matahari keyakinan, sungguh kami lihat akan sesuatu yang bersinar. Akan yang menyinari atau yang menyinari, yang bersinar. Meunyoe ngon matahari keyakinan deuh takalon yang bersinar. Tapi meunyoe ngon mata uroe langét, cuman deuh takalon cahaya lah kan, deuh takalon sesuatu yang bersinar. Kan leubeh hayeue yang bersinar kan, ketimbang sebatas cahaya. Meunyoe cahaya hana umpan, pat teubiet. Bisa jadi takalon sagai cahaya. Hai taeu mata uroe, mata uroe nyang na langét kan deuh cahaya, ka deuh ka peungeuh. Ada nyang seupôt nyang hana deuh buklam ka abéh deuh. Tapi meunyoe mata uroe keyakinan, nyan kon sekedar cahaya deuh, tapi munira deuh. Sesuatu yang bersinar. Rubbama waqafatil qulub ma'al anwar kama hajabatin nufus bi kasaifil aghyar. Terkadang-kadang terhentilah hati seorang hamba beserta cahaya. Han trok cit keu Allah. Walaupun cahaya nyan Allah bri. Ketika geubri cahaya lé Allah, tanyoe ka kasyaf, tanyoe ka keuramat, na cit hamba Allah nyang ét nan tok han trok keupada Allah. Geupike nyan stasiun terakhir. Padahai mantong na next station, stasiun selanjutnya. Ha, ata makam dalam istilah tasawuf nyoe, nyoe taibaratkan lam masa tanyoe stasiun, di na pemberhentian, pemberhentian. Jadi pemberhentian nyan makam ina, nyan makam iman, nyan lanjut lam perjalanan sampai pemberhentian selanjut jih makam ihsan, makam Islam, makam iman, makam ihsan. Jadi, na kadang-kadang watée geubri cahaya lé Allah, terhenti inan hana trok kepada Allah, si hana usul. Terkadang-kadang terhentilah hati para hamba ma'al anwar beserta cahaya, sebagaimana terhentilah nafsu sebagaimana dihalangi oleh nafsu bikasaifil aghyar, dengan sebab tebalnya aghyar, sesuatu yang kon Allah. Jadi, boleh jadi hati manusia terhenti pada cahaya-cahaya sebagaimana terhijabnya nafsu oleh gelapnya bayang-bayang ciptaan Allah atau makhluk. Aghyar nyoe peue mantong nyang ciptaan Allah mandum aghyar. Kasaif, kasaif nyan teubai, kasif deh. Kasif kan teubai. Kasaif teubai that aghyar sehingga mampu menutupi geutanyoe oleh nafsu. Ha, di tirai jih kon tirai lagée ija nyan, ija nyan ka taipul langét meusilak. Nyoe tirai beuton. Ha. Dihijab lé nafsu bikasaifil aghyar, dengan peue dihijab lé nafsu? Dengan teubainya aghyar. Al-qulub nuraniyah, bermula hati itu dibangsakan kepada nurani, cahaya. Fatahtajib, maka terhijab ianya hati yang nurani dengan berhentinya hati ma'a lataifil aghyar nuraniyah, beserta yang haluh-haluh daripada yang kon Allah yang dibangsakan kepada cahaya cit. Pane ata nyan? Daripada ilmu, daripada makrifah. Ilmu dan makrifah adalah aghyar. Karena ilmu dan makrifah bukan Allah. Ilmu dan makrifah aghyar. Tapi karena ilmu dan makrifah tersebut merupakan sinar, geukheun aghyar nuraniyah. Meunyoe nafsu, wan nufus zulmaniyah. Bermula nafsu atau hawa nafsu itu zulmaniyah, kegelapan. Ilmu dan makrifah cahaya, nafsu kegelapan. Yang menghijab seseorang tidak sampai kepada Allah ada dua, ada hijab nurani, ada hijab zulmani. Hijab zulmani, nafsu dan syahwat. Hijab nurani, ilmu dan makrifah. Maka geukheun lé ba'dhuhum, "Asyaddu hijaban anillah al-ulama, summal ubbad, summat zuhad." Orang yang paling berat terhalang hana trok kepada Allah, ulama, karena terhalang dengan ilmu. Watée kana ilmu, hana geujadikan ilmu nyan sebagai wasilah, geupike ka beurakhir ngon ilmu tok. Hana trok nyang keu Allah. Ureuëng ibadat lagée nyan cit, ngon amalan saleh gobnyan, geupike ka beurakhir ngon amalan saleh, terhijab hana trok kepada Allah. Amal saleh, ilmu, sifat zuhud, nyan mandum cahaya. Maka geukheun hijab nurani. Hijab na dua, na hijab nurani, na hijab zulmani. Hijab tanyoe ngon Allah na dalam beuntuk hijab nyan trang, nyang keuh ilmu dan makrifah. Na hijab lam beuntuk geulap, nyang keuh nafsu dan syahwat. Ha, jadi maséng-maséng nilai sendiri ngon peue teuhijab tanyoe. Meunyoe tanyoe ka ék takontrol nafsu dan syahwat, berarti hijab tanyoe tinggai sipeuteut, hijab nurani. Meunyoe nyan han ék takontrol lom, berarti hijab zulmani. Ha, geukheun hijab zulman, kana jih geulap. Geukheun hijab nurani, kana jih cahaya, ilmu cahaya, makrifah cahaya. Tapi meunyoe tanyoe beureuhenti bak cahaya nyan, han trok keupada Allah. Lagée geuyue mita halawah lam ibadat, nah, nyoe keuh perbandingan nyang laén. Tajak ibadat keu Allah beuna rasa halawah, rasa mangat dalam beribadat. Bék na rasa buru-buru, bék na rasa meuseu na saboh hal nyang laén nyang leubeh peunteng sehingga takeujar ibadat beubagaih lheueh beuna rasa mangat. Tapi di sampéng nyan, tanyoe han geubi beureuhenti bak rasa mangat. Sehingga meunyoe tabeureuhenti bak rasa mangat, hana trok cit keu Allah. Malah uroe akhirat nyoe geupeugah inan, watée talakée balasan dari amal ibadat tanyoe, geuseuôt lé Allah Taala, "Ka lheueh kubi watée donya halawah." Nyang keuh halawah nyan amal ibadat nyang droe keukeureujakan di dunia. Laén hana peue. Jadi ternyata, kon lagée tapike barokon. Barokon tapike tanyoe dalam ibadat nyoe manjara beumangat, beuseunang até. Rupajih hanjeuet beureuhenti mangat nyan cit. Nyoe beureuhenti mangat nyan teutap han trok keupada Allah. Apapun nyang sifatnya makhluk, hanjeuet piôh 'et na. Makrifah makhluk Allah bi, ilmu makhluk Allah bi, halawah seunang dalam beribadat makhluk Allah bi. Teutap hanjeuet beureuhenti na. Berarti meunyoe ka trok keunan, tanyoe gohlom geuanggap ka usul keu Allah. Mantong na stesen saboh teuk nyang perlu tapeurokon geutanyoe melanjutkan perjalanan untuk menuju kepada stesen nyan. Ha, nyang neupeugah nyoe muphom, ya. Di hijab na dua, na hijab nurani, na hijab zulmani. Hijab nurani, dinding yang dihubungkan atas sesuatu yang bersifat cahaya, seperti ilmu pengetahuan, baik nyan ilmu lahir lagée model fikih, ataupun ilmu batin lagée tasawuf. Ilmu pengetahuan bukan tujuan, tapi ilmu pengetahuan sekedar perantaraan antara geutanyoe dengan Allah, atau jalan di mana geutanyoe dapat sampai kepada tujuan hakikat, yaitu mengenal Allah. Makrifat dan ilmu adalah wasilah, media, atau jalan di mana geutanyoe dapat berjalan melalui jalan nyan untuk menuju kepada hakikat tujuan, yaitu Allah. Maka hanjeuet beureuhenti bak jalan. Nyoe beureuhenti bak jalan hana trok kepada tujuan. Maka ilmu dan makrifah walau nyan nuraniyah, cahaya, tapi geuanggap nyan hijab. Maka na istilah hijab nurani. Nyoe nafsu dan syahwat ka na boleh peugah lé, ka sama-sama maklum. Fatahtajibu, ha, maka menghijab, wan nufusu zulmaniyah, bermula nafsu itu zulmaniyah, geubangsa kepada gelap. Fatahtajibu, maka menghijab ianya nafsu, bimahabbatiha, dengan sebab cinta kepada nafsu, bidzulmati, dengan kegelapan. Ha, jadi meunyoe ilmu dan makrifah dihijab dengan cahaya, lagée tanyoe senter lam mata, ka hanjeuet ta-eu lé cit, ka brat that sinar. Ha, meunan cit, nafsu dihijab geutanyoe dengan kegelapan. Wal haqqu wara'a dzalika kullih. Allah yang Maha Benar berada di belakang itu semua. Allah di belakang ilmu, Allah di belakang makrifah, Allah di belakang nafsu, Allah di belakang syahwat. Mampu meninggalkan syahwat, mampu menjauhi nafsu, mampu menjadikan ilmu dan makrifah sebagai wasilah untuk trok kepada Allah, maka trok. Meunyoe hana, ka keuh hana trok. Qala Al-Hasan At-Tastari rahmatullah alaih, kheun lé Hasan At-Tastari, semoga rahmat Allah di atasnya, dalam kasidahnya An-Nuniyah. Makna kasidah Nuniyah, kasidah nyang bak akhé jih geuakhiri ngon huruf nun mamandum. Enteuk na kasidah Mimiyah ngon mim mamandum, na kasidah Lamiyah ngon lam mamandum. Nyan nan lam ileumé arud, ngon kasidah. Taqayyadtal auham lamma tadakhalat alaika. Kamu mengikat akan prasangka-prasangka tatkala masuk ianya prasangka di atas kamu. Wa nurul aqli aurasaka sijna, padahai cahaya akal itu mewariskan akan kamu akan penjara. Tanyoe terikat deungon prasangka, kon dasar keuyakinan. Watée itamong prasangka lam até teuh. Padahai cahaya nyang na bak akal mendatangkan penjara keu tanyoe. Makna penjara kon penjara di donya, membuat tanyoe terpenjara dalam Allah. Ureuëng nyang terpenjara dalam Allah nyan para waliullah atau ureuëng fana, ureuëng ka trok makam arif, ureuëng nyang ka terpenjara lam Allah. Wa himta bi anwarin fahimna usulaha wa manba'aha min aina kana fama himna. Kamu beranggapan dengan cahaya-cahaya yang kami memahami akan asalnya cahaya dan sumbernya cahaya dari mana ada ia. Fama himna, kami tidak kasad, kami tidak bermaksud. Himna himmah, hammon ni, cita-cita. Fama himna, kami tidak bermaksud. I gata, kheun aulia nyoe, i gata tapike-pike cahaya dari ilmu dan makrifah nyan, nyang padahai kamoe meuteupeue cahaya ilmu dan makrifah pat trok. Tapi kamoe kon peugét nyang geutujuan. I gata tapike nyan nyang tujuan, nyan maksud jih. Wa himta, kamu sangka-sangka dengan cahaya yang kami mengerti akan asalnya dan sumbernya. Manba'aha, min aina, dari mana ada ia, fama himna, maka kami tidak bermaksud. Wa qad tahjubul anwaru lil abdi, terkadang-kadang menghijab oleh cahaya itu sendiri bagi hamba, misla ma tuba'id min idlami nafsin, misla ma, puan, tub'adu. Akan misil barang tuba'id yang dipeujiôh, min idlami nafsin, daripada kegelapan hawa nafsu, hawat dhighna, yang menyimpan ianya nafsu akan kedengkian. Kedengkian. Kon kedengkian tanyoe, kedengkian. Dhighna nyan kedengkian atau kebencian meunan. Neupeugah meunoe, cahaya yang datang dari Allah terkadang-kadang menghijab geutanyoe, menghijab hamba. Lagée ék dipeujiôh hamba lé kegelapan nafsu. Nah, meunan surah jih. Dan terkadang-kadang menghijab oleh cahaya bagi hamba misil barang yang dapat dipeujiôh daripada kegelapan nafsu yang meliputi akan kebencian. Yang nafsu nyoe penuh dengan kebencian dan dengki. Lagée nafsu ék peujiôh hamba, meunan cit cahaya ilmu dan makrifah ék dipeuhijab hamba han trok kepada Allah. Maka harus beutateupeue tujuan akhir Allah bukan tujuan akhir makrifat. Tujuan akhir Allah bukan tujuan akhir ilmu. Ha, maka geupeugah lé Bang Zuhur meunoe, asyaddu hijaban anillah ulama lé phon. Karena hana geujadikan ilmu nyan sebagai wasilah untuk trok kepada Allah. Laloe ngon ileumé tok. Rata-rata ka meunan nyan. Teuka na ileumé, peulom ngon ileumé nyan ka bisa taraih sesuatu yang sesuai selera, cocok ngon hawa nafsu, laloe ngon ileumé tok, hana tapeugah ileumé nyan keu perantara untuk trok kepada Allah. Satara anwara sarair bi kasyaifi zawahir ijlalan laha an tabtadzil bi wujudil izhar wa ayyunada alaiha bilisanil ijtihar. Menutup oleh Allah akan cahaya rahasia Allah bi kasyaifi zawahir, dengan tebalnya amal-amal zahir. Ijlalan, tujuannya untuk memuliakan atau mengagungkan baginya rahasia Allah. An tabtadzil, bahwa jadi biasa-biasa saja dengan sebab ada penampakan, dan bahwa dipanggilkan di atasnya rahasia Allah dengan bahasa-bahasa yang sudah masyhur. Maksud neupeugah inoe, Allah menutupi cahaya rahasia batin manusia dengan tebalnya amal zahir. Cahaya Allah nyang geubi keupada wali teutôp hana deuh. Pakon teutôp? Karena wali nyan na buet zahir gobnyan lagée buet manusia biasa, na makan, na minum, na kawin, na beuranak. Jadi lagée buet manusia biasa. Cahaya Allah nyang na lam até gobnyan han dikalon lé ureuëng. Nyang keupeue geutôp lé Allah cahaya rahasia dengan perbuatan-perbuatan zahir karena untuk geupeumulia. Sabab nyoe ka seuring deuh, hana mulia lé. Ijlalan, karena untuk peumulia baginya rahasia, an tabtadzil, bahwa jadi hina ia atau jadi hal biasa. Tabtadzil nyan dalam kamus Indonesia sesuatu yang sudah menjadi biasa-biasa saja, hana lé mulia. Dengan sebab wujud izhar. Pakon tanyoe galak mita beuboh lam ôn, karena hana deuh. Nyoe ka deuh ka lé boh lam ôn, ka luwa ôn. Jadi meunyoe ka seuring deuh ka lé lam ôn, nyan hana lé mulia, ka biasa-biasa. Maka kan ada ureuëng inong nyang indah, nyang gét kan nyang seuring menutup diri. Nyang seuring ka leupah deuh, ka ituri, ka ithée kafé lah. Ha? Ka ithée kafé nyan na galak teuh lé. Tamita peurumoh teutap nyang gohlom ithèe lé kafé. Istilah bahasa Aceh kheun boh lam ôn. Nyoe mantong boh lam ôn nyan mulia. Jadi, rahasia nyang Allah bi keupada para wali lagèe nyan cit. Meunyoe geupeudeuh lé Allah, wali nyan deuh rahasia-rahasia lam até, watèe manusia ka biasa ikalon, dianggap nyan hal biasa, kon lé hal luar biasa. Maka geupeugah lé Habib Salim Asy-Syatiri, ulama nyoe lagèe Ka'bah. Ka'bah mulia bak peundatang, biasa bak peunduduk di sekitar Ka'bah. Ulama lagèe nyan cit, mulia bak ureueng luwa, biasa bak teutangga. Maka jareueng takalon na ureueng nyang cok manfaat bak sidroe ureueng além nyang teutangga droe, malah kadang-kadang meumusuhi. Nyo kan? Rata-rata di daerah tanyoe takalon, ureueng nyang beuteutangga deungon ureueng beurilmu biasa kurang akur ureueng nyan. Nyang cok manfaat bak nyan cit ureueng dari jiôh. Ureueng dari jiôh jak cok manfaat keunan. Maka geugambarkan lé Habib Salim Asy-Syatiri, ulama bagaikan Ka'bah. Ka'bah hana mulia bak peunduduk Makkah. Peunduduk Makkah, watèe trok watèe azan, seumayang jih bak keudè nyan. Paléng watèe musém haji, trok uroe Jumat, meunan jak meuseujid. Jadi biasa-biasa, keu hana mulia makna jih dipeuhina, dianggap biasa saja. Nyang mulia Ka'bah bak soe cit, watèe hanjeuet geu-eu teuklik keudeh teumoe ureueng nyang ban trok. Peunduduk Makkah hana jak mo siat keu Ka'bah, mo siat. Karena ka biasa ikalon. Gaya lôn peugah ureueng nyang geupeugah lam Ihya, meukruh ikamah di Makkah. Karena mita ikamah tadong trép Makkah, membuat até tanyoe teupaut u gampông, teuta-eu Ka'bah biasa. Leubeh gèt tajak woe, teupaut até keudeh. Tanyoe inoe. Nyoe tuboh ideh até gampông. Leubeh gèt tuboh i gampông até keudeh. Ha, maka geugambarkan teuk ulama nyoe lagèe Ka'bah. Mulia bak ureueng luwa, biasa bak ureueng lingka. Ka'bah lagèe nyan. Mandum na kalon keunan kah? Mandum na kalon ureueng nyang sampéng-sampéng teungku, meukeudeh beuet na. Hana tom gak beuteupat hukôm, gak beuteupat peue na sah, seumayang gak toh na sah. Malah kadang-kadang kon tingkat nyan trok geumusuhi lom. Ha. Anggom na gambaran jih. Maka inoe, rahasia yang Allah berikan kepada para wali, geusöm. Pakon geusöm lé Allah? Supaya bèk dianggap hal biasa lé masyarakat. Bèk dianggap hal biasa, hana mulia lé. Alnian, wa ayyunada, bahwa dipanggilkan di ateuehnya rahasia nyan bilisanil isytihar, dengan bahasa-bahasa masyhur. Makna jih dengan bahasa biasa nyang ka biasa ipakè, keu lé dianggap sesuatu yang mulia. Anwarus sarair, cahaya rahasia Allah, innama khafiyat anil iyan, hanya saja tersembunyi daripada pandangan mata, bima sataraha bihi, dengan barang yang geusöm lé Allah akannya cahaya dengannya barang, min kasaifidz zawahir, daripada yang teubai daripada amal-amal zahir. Ma'a anna zuhur tam la yanbaghi, beserta bahwa sungguh nampak yang betul-betul nampak tidak sepatutnya bahwa ada kecuali baginya rahasia Allah. Karena meunyoe geupeudeuh rahasia Allah, ngop langét dan bumoe. Keu meunan peugah meunoe. Rahasia nyang na bak até wali meunyoe geupeudeuh lé Allah, ngop langét dan bumoe. Berarti nyang beutôi-beutôi gèt deuh, kami ka trok langét kan gèt deuh, kan, duho deuh. Ha, meunyoe ét manyang meuseujid tanyoe kan deuh paléng tanjongan, trok lé-lé meunan ka hana deuh, hana deuh lé. Ha, berarti nyang paléng gèt deuh meunyoe nyang trok langét, nyang meusaboh nyan deuh. Padahai rahasia para wali nyan meunyoe deuh, habéh deuh that. Tapi geusöm lé Allah, padahai jih habéh deuh. Tujuan karena li'annaha rafi'ah qadar, jalilah khatar. Karena rahasia para wali itu tinggi kedudukan, jalilah khatar, besar bahaya. Rawan godaan, maka kheun besar bahaya. Sabab meunyoe geupeudeuh lé Allah, wali nyoe bisa membuat gobnyan terhalang han trok kepada Allah, laloe ngon ata nyan. Ya kan? Meuseu geupeudeuh keuramat bak sidroe wali. Nyoe wali gohlom ék beutôi-beutôi geukendali nafsu, geumeukat ubat ngon keuramat nyan. Ya kan? Peudeuh atraksi-atraksi nyang ajib. Ha, di ka kon lé nyan, kon lé Allah tujuan, ka tujuan kepada keuramat. Meukat ubat keudroe saboh nyan, ureueng teu kan terkesima kalon jeuet geupo lawan. Ha, teutunyok ureueng krikep. Jadi, jalilah khatar. Jalilah khatar nyan godaan terlalu besar dalam rahasia nyang geubi kepada para wali. Rayeuk bahaya, maka geusöm lé Allah. Maka ideh watèe geubagi wali, na wali nyang geuturi keudroe lé Allah. Na wali nyang geupeuturi bak manusia. Na wali nyang geuturi lé ureueng-ureueng khawas tok. Na wali nyang watèe phôn geuturi, dudoe hana geuturi lé. Na nyang wali watèe phôn hana soe turi, dudoe geuturi. Di le-le that macam wali. Maka na istilah wali kutub, wali nujaba, wali nuqaba, wali abdal, wali autad, le that istilah wali nyan. Jadi, nyan hikmat pakon geusöm keuwalian nyan han geupeudeuh. Salah saboh hikmah jih ada lôn peugah uroe nyan, nyan untuk supaya geutanyoe bék taanggap remeh, taanggap hina manusia secara gampang. Karena bisa jadi ureuëng nyang taanggap nyan, nyan para waliullah. Dan na wali nyang meudroe hana geuthèe droe geuh wali, hana geuteupeue droe geuh wali. Nyan na khilaf ma, na khilaf ulama lam pandangan tasawuf. Na nyang peugah wali nyoe geuthèe droe wali, na nyang peugah hana geuthèe. Na khilaf. Nyang keuh, hai meunyoe takalon kiban meunyoe memang beutôi-beutôi gobnyan ka trok makam fana, berarti gobnyan teuleupah ngon Allah Taala. Nyang inti jih tanyoe han geubi ikot, tanyoe teutap peudoman bak syariat. Bék watée gobnyan hana seumayang, watée ka geuazan geukeuwien, tanyoe pih lagée nyan cit, ban ka azan keuwien droe. Ha, nyan han bi ikot. Tanyoe taslim keu gobnyan. Seulama gobnyan dah hana geujak ureuëng laén untuk keuwien kah? Nyang parah uroe nyoe lheueh geuklaim droe geuh wali, geujak ureuëng laén lom lagée model gobnyan. Abu Waila ka hana, teuka azan geukeuwien nyan hana geuseumayang. Hai na geuéh na mulai baton na pernah geuéh malam. Nyang rajah ie keunan peuteubiet meudrom-drom lewat nyang teuingat. Malam trok ureuëng droe nang. Ha, nyan teuka azan geukeuwien. Enggak seumayang geukeuwien. Idéh han geubi ikot ureuëng nyan rot nan. Masalah gobnyan nyoe wali cara bebuk ngon kon taslim nyan. Geutaslim, bisa jadi wali. Sadepu lé, neubeuet depu keu Allah Taala. Ha, teuma ijih na biasa meunyoe ureuëng nyan beutôi-beutôi ureuëng mulia, trok lheueh meuninggai teutap mulia. Hai keu taeu lahé le ureuëng ziarah bak kubu keuh. Bisa jadi nyan waliullah. Dan nyan hana peureulée tajak meuiman ata nyan. Karena nyan kon salah saboh rukun iman. Makna jih meunoe, teukeudi hana yakin di teungku pulan wali pakri rusak iman. Oh, meunyoe droen ka yakin, silakan. Ilôn han tem yakin, nyan bèk na paksa lôn meuyakin. Nah, meunan teuh. Dan ketika han tem yakin, taslim na nyoe. Bisa jadi lam ilmu Allah. Atau bisa jadi menurut Allah gobnyan bahagian pada waliullah. Ha. Nyan prinsip lôn nyan. Di bèk teupeungaruh tanyoe gara-gara ramé ureuëng jak keudeh, ureuëng hana pat-pat dum trok, ka tanyoe pih ikut-ikutan. Sabab hana geuyue lam agama jak peuseutôt, lagée hana geuyue jak peuseutôt Nabi Isa, hana geuyue jak peuseutôt Imam Mahdi, hana geuyue jak peuseutôt pat na wali jak keunan, bèk jak beuet lé bak nyang kon wali, jak beuet bak wali, hana geuyue nyan. Nyang geuyue beulajar ilmu syariat. Malah ilmu syariat untuk beulajar bak wali geularang geubi. Karena wali akan geujak tanyoe keupada jazab, lagée jazab droe. Ban na meurunoe ilmu syariat bak gobnyan. Enteuk blah rot deh na penjelasan lom tentang wali. Ha, nyoe dah peuhabéh lé beutôi, karena dah trok jamé. Fa ajallaha anil ibtizal, maka Allah Taala geupeuagung, geupeurayeuk akannya rahasia-rahasia Allah nyang na lam até para wali, anil ibtizal, daripada dianggap biasa-biasa saja baginya rahasia. Pakon dianggap biasa? Dengan adanya penampakan. Jadi, meunyoe geupeudeuh rahasia nyan, ureuëng kana ka seuring ikalon, ka biasa. Maka jih lam masyarakat kan leubeh mulia ureuëng peundatang kan. Maka jih lagée tanyoe Aceh, tanyoe Aceh ka jeuet tabiat ju, meunyoe ureuëng luwa peugah, nyan yakin deuh, meunyoe teungku droe peugah, hana patéh. Maka jih pakon bèk dak cok ustaz atau ureuëng dakwah dari luwa. Hana tanyong lé gob keupeue dak cok ureuëng luwa sabe. Peue hana lé meubalek bak droe, kon hana. Meunyoe ureuëng droe dipeugah, hana yakin lé. Meunyoe gob peugah yakin. Hana tanyong mulia ata nyang ban trok. Meunyoe ka biasa taeu hana mulia, hana mulia lé. Padahai kadang-kadang gurée droe dinoe geupeugah leubeh bak nyan, tapi karena gurée droe teuka sajan sabe, taanggap biasa teupeugah. Tapi nyoe ureuëng ban trok taanggap luar biasa, jika beukateun manusia. Wa shanaha min an yunada 'alaiha bilisanil isytihar. Dan geujaga lé Allah akannya rahasia para wali nyang na lam até bunoe daripada bahwa dipanggilkan di atasnya dengan bahasa-bahasa nyang ka masyhur di kalangan makhluk-makhluk. Maka adalah demikian itu saboh nok daripada menghinakan dengannya rahasia ilahi. Jeuet keu hina teuk, remeh. Jadi, karena bèk jeuet keu hina remeh, keu hal yang luar biasa, membawaki kepada menghinakan Allah teuk ujong-ujong. Maka hikmah nyang paleng rayeuk Allah untuk geupeulihara tanyoe. Hana geupeudeuh rahasia nyang na bak wali untuk geupeulihara tanyoe. Bèk sampai taanggap nyan hal nyang biasa, keu hal yang luar biasa. Wa qad taqaddama mislu hadza sitri fi qaulihi subhana man satara sirral khususiyah bi zuhuril basyariyah. Dan sungguh telah terdahululah misal ini tutupan bak kheun Ibnu Athaillah likheun, Maha Suci Allah yang menutup akan rahasia keistimewaan para wali bi zuhuril basyariyah, dengan geunampakkan sifat kemanusiaan. Pakon para wali mantong makan, pakon para wali mantong minum, pakon para wali mantong berhubungan suami istri. Bahkan para wali mantong butuh keupada peue nyang jibutuh lé manusia, nyan mamandum karena Allah geusembunyikan rahasia keistimewaan ureuëng nyan. Sabab nyoe hana bisa menjadi fitnah. Nyang keuh lôn peugah bunoe, geukheun lé Nabi Khidir bak Al-Hallaj ketika dipancong, "Kamu menampak-nampakkan fatahlik, maka kamu binasa, kami sembunyi, maka kami selamat." Ha, di rahsia ilahi nyang geusimpan nyan hana peudeuh. Nyoe ka geupeudeuh. Ha, kecuali bak ureuëng nyang ka geuidin peudeuh, nyan na blah rot deh untuk penjelasan jih. Nyoe ureuëng nyang ka geuidin peudeuh, keuneuk peuturi ureuëng nyan ngon wali lé Allah, nyan jeuet peudeuh. Lagée Nabi Khidir peudeuh bak Nabi Musa. Ha, jadi memang jih beda. Lagée na kejadian di Malang jameun watée mantong udeb Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bil Faqih. Gobnyan sering trok Nabi Khidir rumoh. Tapi tageujak Nabi Khidir rumoh, lam beuntuk sidroe ureuëng tuha pakek bajée kaos, ija andok ateueh rueng, sira geuba siomai. Ha. Sehingga geukheun bak murid, ka peugét tée dua boh. Hireuen geupeujeuet dua boh, peue keu murid saboh maksud geupeugét. Le geuintat lam kama ka geuteubiet murid, tée dua boh, biasa saboh geupeugét. Leupah jih trok di jamé, ban trok jamé, sidroe ureuëng tuha meukat siomai. Dudoe kon geutanyong teuka leupah geuwoe soe nyan, Nabiullah Khidir. Ha, di teutrok para wali nyoe kadang-kadang dalam sikap dan bentuk nyang beubèk ituri lé ureuëng. Sabab meunyoe trok meuseu bunoe, iteupeue lé ureuëng nyan wali atawa nyan Nabi Khidir, mungkin ban saboh keucamatan ka habéh mudo-udom ureuëng keunan dum. Ha, ka habéh leupah dum, geusöm lé Allah. Ya kan? Nyan hikmat jih. Allah Taala geusöm supaya untuk bèk timbul fitnah. Sabab fitnah nyan leubeh rayeuk. Fitnah macam-macam ni enteuk. Meuseu watée keutika hana geuseumayang, ureuëng laén pih hana seumayang. Bak ka iteupeue nyan waliullah. Atau malah bisa disembah lagée bunoe, ikultus keu masa inoe. Dikultus. Keunan bunoe peugah lé Abu Abbas, meunyoe geupeudeuh lé Allah cahaya nyang na bak para wali, la ubida, iseumah lé ureuëng. Hantom ureuëng jahé. Nyang ureuëng na jahé pane seumah. Meu'èt deuh keuramat sikrek dua krek mantong, ipujoe-pujoe habéh-habésan. Nyoe na. Padahai droe meu'èt hana gét gleh ira. Sang-sang watée pujoe-pujoe nyan, ka bacut-bacut saho, sang-sang. Watée pujoe sang-sang antara ureuëng pujoe ngon ureuëng nyang dipujoe kan, sang-sang ka bacut saho. Padahai tidak bertepat meuhuköm taharah gohlom gét jeulaih. Nyan hana geupeudeuh lom rahsia, baru bacut. Meunyoe gét deuh rahsia, luar biasa lom. Hai, nyan lé di uroe nyoe. Nyoe ka teulat bacut dan bèk teupeugét sesi tanya lé, tanya jawab. Jamek na ka trok. Na jadi trok, buah na. Kemudian meunoe lom, malian ureuëng nyan geujak sebenarnya tujuan penggalangan dana. Dana kepada Palestina. Jadi, barô na Abu inoe ka lheueh cok saboh keubijakan, berarti dari Mudi teutap na sumbangan, padum dari Mudi 10. Bah, limong nanti dari AI, dari Abu, nyan, dari padum-padum droe ureuëng nyoe nyang ka lheueh sumbang seudeukah bacut sapo. Di harapan bak ureuëng droe na kadar bebe na bacut sapo, nanti tajok meusigoe, tajok keu syekh nyang dari Palestina nyan. Nan peugah apa nama? Belum. Tiba? Kali sapat, alhamdulillah, hati. Hati sapat inoe je berarti. Hari dekat belum puasa, enggak, nian ke péng nyan akan geupuwoe singoh u Palestina, untuk kebutuhan ureuëng idéh, termasuk bantuan breueh, bantuan rumoh dan segala macam, teman. Karena apapun cerita jih, tanyoe harus, umat Islam harus peduli keu Palestina. Nyan hikmat daripada Allah geu-Isra Nabi geutanyoe keu Baitul Maqdis. Ata isyarah nyang teusimpan dalam pakon Allah geupiléh Baitul Maqdis untuk geu-Isra Nabi Muhammad kon keupada daerah laén, salah saboh jih supaya umat Islam mangat na ambil peduli, mangat na peduli keupada Palestina, Baitul Maqdis. Ini salah saboh bentuk kepedulian tanyoe, angkeu dibuktikan dengan sedekah droe-droe nyoe ala kadar bebe na kemampuan. Nah. Ya, jadi bèk suridat tu. Ya. Alhamdulillah. Hana ni cek kau kata tu. Maka maksud jih meunyoe mantong jiôh trok Bireuen, seumayang duha ilée kan? Bah? Bom seulaweuet dilée. Gohlom trok kan? Gohlom trok jamé hana ditaeu bak na hijab. Ka trok hana? Gohlom. Nyoe gohlom seulaweuet dilée. ما قصدوا ومع القرآن في قرن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات في ديننا. يا الله يا ربي، berkatilah ilmu yang Engkau berikan kepada kami, pahamkan kami, keluarga kami, kerabat kami, tentang agama. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا.